bun mbuo baaux nzung Haa^le^lu^yaa, dorh ziex Ziouv za'gengh nanv haic. Bun mbuo baaux nzung ceng Njoux Ziouv nyei mbuox, ceng Tin-Hungh za'gengh longx haic. Ninh dongh zeiz maanc muotc wuov dauh, zeiz baamh mienh caux maanc guoqv mienh. Ninh gengh korv-lienh haic mbuo lungh ndiev mienh. Bun mbuo baaux nzung Haa^le^lu^yaa, dorh ziex Ziouv za'gengh nanv haic. Bun mbuo baaux nzung ceng Njoux Ziouv nyei mbuox, ceng Tin-Hungh za'gengh longx haic. Dongh ceix baengh orn wuov dauh hungh, ziouc nernh ziec yaac peix fuqv haic, se Ziouv Yesu dongh mbuo hnamv wuov dauh. Bun mbuo baaux nzung Haa^le^lu^yaa, dorh ziex Ziouv za'gengh nanv haic. Bun mbuo baaux nzung ceng Njoux Ziouv nyei mbuox, ceng Tin-Hungh za'gengh longx haic. Maaih hatc maaz hlang ziex yietc zungv, yiem ndaamv-zuiz weic mbuo baamh mienh, yaac siec ninh ganh nyei maengc daaih weic mbuo. Bun mbuo baaux nzung Haa^le^lu^yaa, dorh ziex Ziouv za'gengh nanv haic. Bun mbuo baaux nzung ceng Njoux Ziouv nyei mbuox, ceng Tin-Hungh za'gengh nanv haic. Ninh hingh jiex daic nyei cuotv nanv, ninh hingh jiex Saadaan nyei caqv, ninh se dongh ninh tin-dorngh wuov diuh zaqc. Bun mbuo baaux nzung Haa^le^lu^yaa, dorh ziex Ziouv za'gengh nanv haic. Bun mbuo baaux nzung ceng Njoux Ziouv nyei mbuox, ceng Tin-Hungh za'gengh longx haic. Se yietc liuz zoux Njoux Ziouv wuov dauh, gunv baamh mienh caux gunv tin-dorngh, zoux dongh sienx ninh wuov deix nyei doic. Bun mbuo baaux nzung Haa^le^lu^yaa, dorh ziex Ziouv za'gengh nanv haic. Bun mbuo baaux nzung ceng Njoux Ziouv nyei mbuox, ceng Tin-Hungh za'gengh longx haic. Baengh orn oc, mienh muoz-doic aac, mbuo a'hneiv aengx duqv buangh hnamv daaih mbuo yiem go yiem fatv se ziex dauh se daaih yiem duqv jiex nyanc duqv jiex nyei. Mv gunv douc naaiv maaih deix wuon-baengc mv baac hnamv daaih mbuo bungx hnyouv Ziouv nyei orqc. Haiz mangc gaax deix i dauh dorc ni, dongh muangx mbuo haaix nor fai laeh? Janx-Taiv deic-bung aac. Mv douc hnoi nor, aengx nzuonx taux hnangv zinh ndaangc mv bei. Weic zuqc ninh mbuo maaih deix gorngv se ndau wuov zaah naaic haih tengx mbuo nqaeqv duqv naaiv ziangh baengc naaiv, COVID baengc nor, nziex maaih deix mienh buov zaah wuom daaih doh hnaangx nyanc aqv. Loz-hnoi mbuo mv maaih lai nor, mbuo buov zaah daaih liuz zoux lai-torng doh jienv nyanc, fai maaih deix mienh hietv jienv nzauv, hietv jienv wuom-baeqc nyanc wuov. Hnangv nor, daaih yiem duqv nyei, mv baac gorngv taux yiem mungv nyei nor gauh nziex maiv nyaanh nor gauh naanh benx mv bei, mv baac se gorngv yiem zuqc naaiv mbong fai yiem zuqc mienh laangz nor, duqv daaih la'maeng la'miev nor huv duqv daaih nyanc nyei orqc. Longx nyei orqc. Nyungc, dorh liuz aac, mbuo ni England ni hnangv nor. Yiem naaiv England nor, liemh zeih juangv, liemh zeih yuoqv. Yietc hnoi naaic mbuo gorngv se maaih buo gu'ueiz nor, aav dangh lungh deic-mbiungc, aav dangh naaiv wuov, mv zeiz hleix ndortv lorqc, wuov sorng ndortv, sorng lauh lauh. Liuz za'naaic zoux bun mbuo nyei sin naaic maaih deix naaic zoux mv hingh. Liuz ih zanc nor haiz butv deix haa nor, aav dangh nor yietv kapv jaang nor tov zuiz mienh muoz-doic oc, mv zeiz benx COVID oc. Yie baav liuz ndie nyei louh, baav i sim. Zuqc zorqv liuz jorm hietv jienv ndau nqa'haav, yietv juangv yietc zorqv cunx jienv yietv yuoqv yietv zorqv nqoi nyei oc. Daaih jienv zaah dangh mbuo hopv zaah oc, hopv zaah jorm. Zeiz nyei fih hnangv nyei, da'hnangv naaiv faan deix mv deix ndiangx, mv deix biangh, haaix zanc gorngv waac qiex sormv aqv. Ninh nor zeiz nyei COVID yaac benx nyei, ndie yaac baqv nyei, haaix nyungc zoux jiex nyei. Ninh nor daaih laengz zingh Ziouv mbuo kaux Ziouv oc. Longx aac, mienh muoz-doic aac, mv dungx gamh nziex. Hnangv mbuo loz-hnoi mienh waac gorngv nor, mbuo nzauh deix guangc deix, weic zuqc naaiv Ziouv ninh zoux Ziouv gunv mbuo, mv gunv mbuo gamh nziex wuon-baengc, mv baac Ziouv hiuv taux wuon-baengc nyei jauv nyei, ninh duqv buatc ndaangc mi'aqv. Ninh nor oix tov mienh muoz-doic bungx hnyouv Ziouv. Hnangv zanc yie mbuo njaaux, yie mbuo doqc wuov Singx Nzung Sou 91 nor, doqc naaic daaih orn hnyouv oc, mienh muoz-doic aac, Singx Nzung Sou 91. Hnangv naaic mienh muoz-doic mbuo bieqc doic bieqc nzoih nor mbuo jiez gorn oc. Mbuo deix doic mbuo jangx duqv jiex daaih wuov, ih hnoi naaiv yie aengx njaaux nzunc, weic zuqc jiex daaih yie njaaux taux haaix nyungc mbuo jangx duqv nyei fai? Maaih deix muangx njiec njiec nyei, mbuo jangx duqv nyei fai? Mbuo njaaux, yie njaaux taux haaix nyungc? Ih hnoi aengx daaux jienv mingh. Biei nyungc ga'naaiv fai mbuo beiv gorngv taux waac-beiv, gorngv taux douz, gorngv taux nziaaux, gorngv taux ndau, gorngv taux wuom nyei jauv wuov, gorngv taux beiv taux mbuo mienh nyei eix leiz, mbuo mienh nyei ga'qiex wuov oc. Mbuo nyei fiem-fingx oc. Mv hiuv duqv gorngv mbuo mienh muoz-doic mbuo hiuv nyei fai mbuo ganh nyei fiem-fingx benx haaix dauh nor. Benx haaix nyungc? Benx haaix nyungc, benx haaix nyungc se benx haaix dauh. Yie naaiv yie hiuv nyei oc, mv baac se gorngv meih haaix nor laeh, meih gorngv meih hiuv meih haaix nor laeh, nyungc laeh. Haiz gorngv se yie benx wuom naaic, yie hnamv daaih yie benx wuom haaix nor naaic, fai aengx maaih deix zorpc jienv meih baav nyungc zorpc jienv nyei lorqc, maaih deix. Meih nyei wuom gauh camv jiex oc. Nziaaux mv baac camv nyei, da'liuz muangx meih gorngv waac naaic, nziaaux zorpc jienv deix mbiungc daaih. Naaiv longx aqv, laangh deix. Laangh deix, mv borngz nduov domh nziaaux zunc naaic gaux. Maaih ndau, maaih wuom, maaih douz, maaih nziaaux, mbuo dorh daaih beiv mbuo nyei fiem-fingx. Mv zeiz beiv mbuo nyei hnyouv oc, beiv mbuo nyei fiem-fingx yaac dauh dauh mv fih hnangv. Ninh nor hnangv nor weic haaix diuc yie longc mv deix biei nyungc? Weic zuqc mbuo longc naaiv, naaiv mv gunv mbuo yiem nyeic guoqv yaac baac, jiex zei guoqv, jiex laav guoqv, jiex Taiv fai jiex Kaeqv, mbuo bieqc hnyouv mv deix jauv nyei, mv deix biei nyungc naaiv dauh dauh hiuv nyei. Se gorngv mbuo dorh ganh nyungc daaih njaaux daaih beiv fiem-fingx nor, yietc norm guoqv naaic ninh bieqc hnyouv, mv baac maaih deix norm guoqv ninh mv bieqc hnyouv. Ih zanc mv deix biei nyungc naaiv haaix dauh muangx yaac bieqc hnyouv nyei. Meih njaaux janx, janx yaac bieqc hnyouv nyei hnangv, ninh hec muangx hnangv naaic oc. Ninh nor longc nyei oc, bun mbuo njaaux taux mbuo nyei fiem-fingx. Liuz ndau se maaih ndau nyei, wuom maaih wuom, douz maaih douz nyei, nziaaux maaih nziaaux nyei, maaih longx nyei, aengx maaih dongh wuov ciouv nyei. Mv baac maaih deix mbuo yietc dauh mienh naaiv mbuo daaih zorpc jienv nyei. Mbuo mv zeiz gorngv yietc dauh mienh maaih nyungc hnangv, maaih deix maaih i nyungc, maaih deix maaih buo nyungc. Mv baac kungx yietc dauh naaic maaih nzengc dunh yunh nyei se haaix dauh? Jangx duqv nyei fai? Ziouv Yesu. Yie ganh cangv gorngv ndaangc. Dangh gorngv yie jangx duqv gox, jangx nor mienh kungx gorngv gox, mv haih jangx nor, yie gox mv baac yie jangx duqv nyei. Ninh benx douz nyei ziangh hoc naaic dongh haaix norm dorngx aqv? Mbuo jangx duqv nyei fai? Ninh benx douz dongh ninh qitv jiex fai ninh zoux nyei? Naaiv yie jangx duqv yie cangv ndaangc. Cangv, cangv. Dongh wuov ninh mingh taux wuov Tin-Hungh zaangc Tin-Hungh nyei biauv liuz, ninh buatc mienh wuov zoux saeng-eix maaiz maaic lo haaix, liuz ninh buatc wuov deix maaic saeng-kuv liuz tiuv nyaanh lo haaix, ninh hoc ninh za'gengh hnangv njiepc douz nor. Zorqv wuov deix mbienv nzuonx nzengc, zorqv norqc, zorqv saeng-kuv bungx cuotv nzengc, buatc norm dorngx. Gengh oc. Aengx yiem loz-ngaengc buv nor mbuo mangc oc, hnangv hnoi mbuo gorngv taux nor, ninh zungv bun ndau daaih nqoi yiem nyanc Kolaa caux ninh nyei wuov deix zungv bieiv mienh wuov oc, weic zuqc ninh mbuo, Kolaa caux jienv ninh nyei wuov deix bieiv naaic, ninh mbuo caux wuov Mose doix-dekc. Ninh Tin-Hungh qitv jiex daaih weic zuqc Tin-Hungh ganh ginv Mose daaih dorh Yiutai Mienh fai I^saa^laa^en Mienh cuotv nyei. Ninh mbuo mangc mv jiex mueic, buatc dauh gorngv waac donx fai aav laanh fai zoux sic daaih, ninh mbuo mangc mv jiex liuz ninh mbuo za'naaic oix lorz sic daaih caux wuov Mose doix-dekc. Liuz nzuonx Tin-Hungh bun ndau nqoi daaih nyanc Kolaa caux ninh mienh. Naaiv mv baac gamh nziex nyei oc, ninh mv baac gengh qitv jiex, ninh mv maaih noic, ninh bungx ndau daaih baaix daaih hnangv nzuih nor. Ging-Sou gorngv nyanc nzengc ninh nyei mienh, nyanc nzengc Kolaa caux ninh nyei wuov deix bieiv caux ninh hmuangv doic 250 dauh. Hnangv naaic oc. Ziouv maaih longx nyei, Ziouv maaih qitv jiex wuov oc, ninh maaih qitv jiex nyei, mbuo mv dungx zanc-zanc jangx gorngv Ziouv korv-lienh mbuo, Ziouv hnamv mbuo, mv baac aengx jangx zuqc ninh maaih dongh wuov ninh nyei fiem-fingx, mv baac dongh ninh maaih, ninh mbuo zoux gau ninh mouc jeiv noic horh, ninh qitv jiex nor ninh za'gengh zoux. Aengx caux jienv maaih norm laangz nor hnangv nor Tin-Hungh zoux nyungc oc. Ninh mbuo zoux waaic sic camv gau, Ziouv mangc mv jiex mueic ninh Ziouv zoux nyungc. So^ndom, So^ndom aqv. Ih hnoi daaih seix mangc wuov, hiuv duqv haaix nyungc. Ziouv fungx douz njiec daaih nor maah, Lotv wuov. Buov cui nzengc oc. Buov cui nzengc. Mbuo kungx haiz gorngv So^ndom, Go^mo^laa nor, mv baac yiem hlen wuov deix maaih buo norm laangz, yietc zungv maaih biaa norm laangz naaic. Tin-Hungh daaih buov naaic cui nzengc. Ih zanc mbuo ih jaax hnoi mingh taux mangc maah, daaih benx saaiv hnangv. Mbuo yietv hluo ninh nyei la'bieiv naaic benx saaiv nzengc aqv. Nqanx la'bieiv duqv buov qui nzengc. Ih zanc mbuo mingh huaav deic-bung maah, mingh mangc maah, benx saaiv nzengc, benx saaiv-komv hnangv. Buov duqv, mv zeiz gorngv ninh ndau baengh nyei liuz buov, ninh gorngv baengh mv baac buov gau jiex ndaangc nzengc, ninh henv gau, douz henv gau, hiaangx gau, dungv benx komv nyei wuov. Longx nyei orqc. Mbuo buatc Aengx janx zuqc gorngv se wuov Lotv nyei auv aqv, ga'fiqv haic, huin nqaang nzuonx, Ziouv yaac benx wuom orqc. Liemh zeih bun ninh benx wuov wuom-ngaengc mingh wuov. Nzunc zeiz wuom-ngaengc wuov gorngv torngx mingh aqv. Nzaaux geu, nzaaux, nzaaux, nzaaux. O, nzaaux youh o, norm nzunc hnoi naaiv jangx dorngc lorqc. Nzaaux nyei ndiouh o, nzunc hnoi jangx dorngc aqv lorqc. Mv baac nyei mbuo daaih muangx tengx nyei, daaih muangx jangx duqv nyei. Nzaaux ndiouh. Wuov zuqc yietc zungv daaih, yietc zungv daaih yiem naaiv laanh tengx laanh. Se gorngv dorngc lorqc, ca'bouc lorz mv duqv waac daaih gaanv deix caangv yie gorngv. Laengz zingh, laengz zingh. Maiv doic meih gorngv ndaangc nor maah, nzunc hnoi. Za'gengh longx haic orqc. Za'gengh longx bun mbuo hiuv taux Ziouv nyei fiem-fingx. Liuz mbuo hnangv gorngv nor, mbuo yaac yietc dauh yietc nyungc, maaih yietc nyungc liuz mbuo gapv jienv benx Ziouv Giduc nyei norm sin, benx ninh nyei yietc zungv, dongh wuov ninh qiemx zuqc nyei yietc zungv jaa-dorngx, jaa-muotc. Hnangv naaic oc, jaa-dingh jaa-dorngx jaa-muotc. Liuz maaih deix gorngv, o, mbuo dorh fiem-fingx daaih gorngv naaic, maaih nyungc mueiz nor mv baac longx nyei bun mbuo laanh hiuv laanh. Hnangv yie mbuox mbuo nor, bun mbuo hoqc hiuv laanh, hiuv laanh ninh bun mbuo haih wuov hiuv duqv laanh ninh yiem biauv yaac caux mbuo hmuangv doic caux duqv horpc. Die caux dorn, sieqv caux maac, auv caux nqox, fu'jueiv caux domh mienh ziex nyungc nor mbuo gorngv sienx oc, camv haic. Aengx caux jienv mbuo yie ganh nyei jiu-baang nyei mienh aqv. Mbuo buatc mienh aeqv, mv dungx gorngv mienh hnangv, mbuo zuqc hoqc hiuv ninh fiem-fingx liuz caux duqv ninh njiec liuz haih dorh hnyouv daaih, aengx haih wuov beu duqv ninh fai, mbuo maaih hnyouv kuangv ninh fai hnangv naaic, laanh nzie laanh oc. Liuz aqv maaih nyungc jienv yie mbuo sienx Yesu mienh aeqv, mbuo, yie gorngv taux yie mv baac buatc caux cing buatc fih hnangv nyei se, mv dungx gorngv naaiv mv maaih mueiz oc, weic zuqc mbuo mienh aeqv, maaih yiem yietc norm biauv zungv deix, mv deix biei nyungc mienh zungv maaih nzoih nzengc. Liuz dangh mbuo yiem jiu-baang lengc jeiv mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong fai zoux jiu-baang bieiv fai mbuo dorh mienh lunx mienh fai dorh fu'jueiv nyei mienh, da'faanh mbuo yiem haaix norm dorngx yaac baac bun cing gorngv mienh aeqv, mv zeiz kungx maaih yietc setv hnangv. Ninh maaih ziex nyungc mienh nyei zorpc jienv yiem faanh. Mbuo mv hiuv mbuo ganh yaac mv hiuv mienh aqv, mbuo duqv caux mienh aqv, duqv caux mv njiec liuz yaac mv haih bieqc hnyouv mienh. Mbuo hiuv liuz nor mbuo haih bieqc hnyouv mbuo ganh, mbuo yaac haih bieqc hnyouv mienh liuz nor, aengx haih hoqc hnangv deix nor haih nyiemc fai nyunc zipv mienh nyungc wuov. Liuz hnangv gorngv nzunc hnoi yie hiuv duqv yie benx haaix nyungc, aengx hiuv duqv nyei ga'hlen wuov dangh benx haaix nyungc. Aengx tengx duqv deix nyei. Manc zorqv wuom doz njiec diqv dien. Cingx daaih ninh nyei ndau ngaengc nor maaih aengx doz daaih ndau mau deix dien oc. Zeiz aqv, zeiz aqv. Naaic, zeiz nyei oc. Laengz zingh Ziouv, weic zuqc aengx caux jienv wuov yiem mbuo nyei biauv yaac aengx yiem mbuo jiu-baang nor maah. Mbuo jiu-baang mbuo fu-sux naaic laanh caux laanh aqv. Mv gunv jiu-baang ziouv caux jiu-baang mienh, maaih deix mbuo dorh nzung nyei guanh, zoux bieiv aengx caux daaih jienv mbuo baaux nzung deix naaic, mbuo zuqc hiuv gorngv haaix dauh nyei fiem-fingx hnangv haaix nor liuz mbuo haih caux ninh caux duqv horpc deix. Mbuo maaih hnyouv nzie ninh, mbuo maaih hnyouv daix ninh. Liuz ninh benx douz ninh qiex jiez nor, mbuo hiuv duqv gorngv ninh qiex jiez dangh hnangv, mbuo mv dungx klo nor ninh aengx qiex fiu nyei aqv. Ninh mbuo zuqc hoqc hiuv laanh, buatc ninh donx nor aengx gorngv waac orn ninh hnyouv, ninh mbuo ninh siepv deix siepv deix hnangv naaic, yie mbuo yietc zungv zuov nzengc meih nor, yie mbuo hnangv naaiv zoux naaiv, mbuo yaac, meih yaac haih zoux duqv yie mbuo hnangv jangx gorngv haih cutv yie mbuo nyei nor, mbuo laanh njaaux laanh nyei oc. Yiem mbuo jiu-baang, aengx yiem ga'nyiec jiu-baang tengx hnangv ih zanc naaiv mbuo buo dauh naaiv ni, meih yiem dauh liuz, meih yiem England, meih yiem naaic go nyei oc, yie aengx yiem Meiv Guoqv, yaac caux meih mv fatv. Daaih mingh i hnoi dorngx, dongh muangx meih yiem njiec Taiv deic-bung, meih mbuo buo dauh juangc jienv fu-sux Ziouv ni. Oc. Yie mbuo mv zeiz dauh dauh benx wuom naaiv. Dauh dauh benx wuom naaiv benx Noyaa nzengc wuov, benx Noyaa, lungh ndiev wuom yiemx lungh ndiev. Ninh naaiv maaih deix gorngv, o, mbuo gorngv naaic fiem-fingx nyungc Ging-Sou gorngv taux E^se^ken 36, 26 gorngv naaic mbuo hnyouv ngaengc. O, zeiz nyei naaic, ninh gorngv taux hnyouv. Ninh mv zeiz gorngv mbuo nyei fiem-fingx, ninh gorngv taux mbuo nyei hnyouv. Hnangv naaic, wuom yaac maaih wuom nyei hnyouv nyei, yaac ngaengc benx wuov wuom ngaengc. Ndau yaac maaih ndau nyei hnyouv ngaengc, ndau da'mbang ngaengc nyei mbuo. Ba'naic niu ni, zanc mingh zuangx hlauv wetv da'kouv dingc aqv, mv haih wetv ninh mbang ngaengc nyei, mbang guv ngaengc nyei. Ninh nor zuqc hietv deix wuom ninh bun ninh mau deix mbuo hlauv wetv duqv. Ninh hnangv naaic mbuo maaih nziaaux ni, nziaaux ngaengc hnangv, nziaaux ngaengc naaic ninh henv aqv, borngz hingh aqv. Mbuo zorqv mbuo nyei wuov ndiangx dungv haih buonc duqv king nzengc, mbuo nyei biauv dungv haih buonc duqv huv nzengc. Biauv ndaix nzengc, biauv-ngorh, biauv ndaix nzengc, biauv-ngorh ndaix nzengc. Mbuo gomv wuov, gomv nqaam fai nor, maaih deix wuov mbiauh-lamz mv baac duqv ninh niouv daaih zoi jienv ndiev, ndongc wuov ndiev kambaang. Mbuo nziaaux mv baac mv heuc, se gorngv bun ninh za'gengh naaic butv daaih nor. Maaih douz ni oc, douz duqv laanh nzengc yiem norm mbong. Liuz nor ninh maaih gorngv taux hnyouv nyei jauv. Yiem naaiv E^se^ken naaiv ninh gorngv mbuo nyei hnyouv. Dauh dauh naaiv biei nyungc naaiv maaih hnyouv ngaengc nyei jauv. Hnangv jiex mbuo gorngv nor, maaih mbuo nyei fiem-fingx, dongh bla'henv cun mbuo mv maaih bun Singx Lingh gunv mbuo nor, mbuo longc jiex ndaangc nor mbuo yaac mv bun Ziouv duqv zipv njang-laangc orqc, mv dungx longc jiex ndaangc. Hnangv naaic mbuo mangc fiem-fingx nyei jauv nor, mbuo jangx duqv yiem wuov Ko^lin^to 10 zaang nyei fai deix dorc aqv? 12 zaang. 12 zaang. Ninh gorngv taux mbuo benx Giduc nyei norm sin. Yietc norm sin maaih nyungc ninh jiez gorn yiem wuov 12, yiem ninh jiez gorn nyei wuov gorngv taux mbuo yietc nyungc Giduc nyei yietc nyungc naaic aengx jiez gorn yiem naaic 12 yiemc naaic ninh gorngv lengc jeiv nyei gorngv taux yietc dauh yietc nyungc gorngv mbuo nyei m'zing. Ninh aengx gorngv taux mbuo nyei hnyouv, gorngv taux mbuo nyei mbu'zorng, mbuo nyei hmien, mbuo nyei buoz, mv zeiz hmien mv baac mbuo nyei wuov mbu'zorng, m'zing, mbuo nyei normh, mbuo nyei buoz, mbuo nyei zaux, mbuo nyei m'nqorngv nor orqc. Naaiv se beiv mbuo dauh dauh mienh, aengx beiv mbuo nyei, yietc dauh mienh naaic maaih ninh fiem-fingx gan jienv daaih. Mv zeiz kungx ninh hnyouv, ninh fiem-fingx gan jienv ninh daaih. Mbuo yietc zungv benx Giduc nyei norm sin nor. Hnangv naaic mbuo hoqc laanh hiuv laanh ninh mbuo benx Giduc nyei norm sin naaic benx duqv dunh yunh. Orqc, maaih hnangv nor hnamv, hnangv nor hnamv. Zeiz nyei lorqc, se gorngv mbuo benx yietc nyungc hnangv, se gorngv kungx benx m'zing hnangv nor se maiv maaih zinh baengx nyanc hnaangx nor kouv aqv, hnangv nor nyei. Liuz buatc orqc, mbuo nyei m'zing fai Ziouv Tin-Hungh an duqv horpc dorngx. Mv zeiz gorngv m'zing, se gorngv an jienv nqa'haav maaih norm, an jienv nza'hmien maaih norm nor, mv dauh mbuo nyei zaux orqc, zaux nor yietc bung fin mingh yietc bung nor kouv aqv, mingh mv taux haaix aqv. Bung yietc baengx, bung yietc baengx, bung. Weic Ziouv Tin-Hungh zoux daaih gengh nyei, mv daan nzueic hnangv, mv baac zoux duqv gong-longx haic hnangv naaic. Juangc jienv fu-sux ninh orqc. Mbuo mv duqv hoqc hiuv taux sin zaangc nyei jauv hnangv. Se gorngv mbuo hoqc hiuv naaic, norm maaih norm nyei gong naaic, gu'nyuoz maaih norm jingx lo haaix, maaih norm jou, maaih ziex nyungc dongh wuov, ninh tengx mbuo muangx liuz mbui jiex ndaangc, ninh se bun norm waaic lo haaix wuov. Liuz mbuo nyei m'zing naaic, mbuo gorngv mbuo nqaapv fangx ga'naaiv wuov, mbuo ziux fangx naaic, mbuo yiem hoqc zuotc jienv mbuo m'zing zoux daaih. Mbuo yietv buangh haaix nyungc fai mbuo yietv nziepv yietc nzunc m'zing naaic, ninh maaih haaix nyungc m'zing mbiaengx, maaih haaix nyungc mbu'ziex kang liuz ndongc haaix nyei ziepv nyei waac. Naaiv mbuo mv haih gorngv nzengc, mv baac gorngv taux gorngv, se gorngv mbuo dorh daaih hiuv taux aengx caux jienv gu'nyuoz ndopv buang jienv mbuo mangc mv buatc nyei gu'nyuoz nyei aengx camv gau, mbuo hoqc taux jauv nor, za'gengh mbuoqc horngh haic aqv. Hnangv Ndaawitv gorngv taux za'gengh mbuoqc horngh mbuoqc waac haic Ziouv nor, zeiz daaih nyungc. Zeiz nyei. Wuov zanc yie mbuo hoqc wuov zoux ndie-sai mueic naaic, yie mbuo hoqc nzengc yietc dauh mienh. Hnangv gorngv faix nyei benx jaux yiem m'jangc dorn, aengx jaux yiem m'sieqv dorn, gaeng m'jangc dorn, jaux m'sieqv dorn naaic, yie mbuo duqv hoqc yiem naaic daaih nzengc aqv. Benx naaiv yietc hlaax nyei fu'jueiv naaic hnangv haaix nor, gu'nguaaz naaic hnangv haaix nor, i hlaax nyei hnangv haaix nor, buo hlaax nyei hnangv haaix nor. Zeiz nyei, naaiv Tin-Hungh zeiz daaih mbuoqc horngh haic bun mbuo yietc zungv gapv jienv yietc dauh yietc nyungc, ninh gapv jienv benx yietc norm sin daaih juangc jienv zungv fu-sux Ziouv. Dunh yunh nyei Ziouv ninh longc mbuo yietc zungv oc, ninh mv guangc haaix dauh oc. Ninh nor ninh yaac mv buatc haaix dauh gauh longx, ninh yaac mv buatc haaix dauh gauh waaic, ninh buatc mbuo fih hnangv nyei oc. Ninh nor hnangv naaic ih hnoi naaiv, mbuo hoqc taux fiem-fingx ninh nor mbuo bieqc zingh nyeic oc. Yie jangx fiem-fingx ndaangc ninh bun mbuo hiuv mbuo nyei fiem-fingx liuz, mv nzunc mbuo dorh dongh mbuo hiuv nyei fiem-fingx liuz nor mbuo bieqc mbuo nyei zingh nyeic, weic zuqc mbuo nyei zingh nyeic, Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic fai Singx Lingh bun nyei zingh nyeic naaic, ninh daaih caux mbuo nyei fiem-fingx naaic daaih leih mv go leih mv go nyei hnangv naaic oc. Liuz nor, hnangv nor yie tov dongh muangx, meih tiex doqc naaiv Lomaa 12 oc, 12 da'luoqc mingh taux da'betv oc, mbuo gorngv taux Tin-Hungh nyei zingh nyeic bun mbuo wuov nor. Lomaa 12 zaang da'luoqc yiemc. Mbuo dauh dauh ei Tin-Hungh nyei en duqv zingh nyeic. Mv baac gorqv-mienh nyei zingh nyeic maiv fih hnangv. Gorqv-mienh duqv haaix nyungc zingh nyeic ziouc oix zuqc longc wuov nyungc zingh nyeic aqv. Se gorngv duqv zingh nyeic douc Tin-Hungh nyei waac, oix zuqc ei mbuo nyei sienx fim douc ninh nyei waac. Mbuo duqv zingh nyeic fu-sux, oix zuqc fu-sux aqv. Duqv zingh nyeic njaaux mienh, oix zuqc njaaux. Duqv zingh nyeic kuinx mienh, oix zuqc kuinx aqv. Haaix dauh duqv zingh nyeic cuotv fim tengx mienh, oix zuqc zoux hnyouv jangv tengx. Haaix dauh duqv zingh nyeic dorh jiu-baang, oix zuqc longc hnyouv zoux. Haaix dauh duqv zingh nyeic zoux longx bun mienh, oix zuqc a'hneiv zoux. Laengz zingh oc. Jangx jienv oc, naaiv dongh muangx doqc naaiv Lomaa Sou 12 zaang da'luoqc mingh taux da'betv oc. Mbuo fiev jienv njiec liuz deix mbuo ganh aengx maaih maanc nyei doqc, maaih maanc nyei mangc, maaih maanc nyei corngh, aengx maaih maanc nyei daux gaux mbuox Singx Lingh njaaux mbuo naaiv. Mv deix Ging-Sou nyei waac naaiv hnangv nor gorngv bun mbuo dauh dauh bieqc hnyouv oc. Hnangv naaic dongh liuz aac, meih aengx daux jienv oc, fih hnangv nyei gorngv taux deix zingh nyeic nyei jauv yiem E^fe^so da'feix zaang 11 yiemc oc. Naaiv gorngv se, dongh naaiv dauh fungx zingh nyeic bun maanc mienh, maaih deix duqv zingh nyeic zoux gong-zoh, maaih deix duqv zoux douc waac mienh, maaih deix duqv zoux zunh kuv fienx nyei mienh, maaih deix duqv zoux goux jiu-baang nyei mienh, maaih deix duqv zoux fin-saeng. Aamen. Laengz zingh mbuo dauh dorh oc. Gorngv Ziouv nyei zingh nyeic nor za'gengh gorngv junh nor oc, gorngv za'gengh ninh gorngv maaih camv nyungc nyei oc. Hnangv naaic mbuo aengx dorh mingh mangc muonc deix nor mbuo gorngv taux, ninh gorngv njang wuov, dongh muangx caux da'liuz doqc nyei naaic, ninh gorngv taux maaih nyungc zingh nyeic se benx njaaux mienh. Njaaux mienh oc. Njaaux mienh naaiv ninh mingh duqv go nyei, ninh mv zeiz gorngv bun njaaux yiem jiu-baang fai njaaux Ging-Sou hnangv. Njaaux mienh naaic, mv dauh mienh naaiv, njaaux mienh nyei mienh naaiv ninh buatc wuov nyungc naaic, ninh buatc naaic nor ninh oix gorngv aqv, ninh ziouc baengx cuotv aqv. O, meih zoux naaic dorngc nyei oc. O, meih maaih norm hnamv hei yiem jienv norm meih hmien naaiv, mingh pakv mueiz bungh aqv naaic wuov oc, hnangv mbuo longc hnoi wuov oc. Dongh muangx meih aengx jangx duqv hnyouv nyei fai meih yiem bung naaiv aengx caux mbuo mienh gauh camv deix nor hnangv nor. Gorngv taux ndau wuov maaih zingh nyeic njaaux nyei mienh fai? Benx njaaux nyei mienh fai gorngv waac nyei mienh duqv buatc naaiv oc, gorngv mienh buatc naaiv oc, njaaux mienh buatc naaiv, duqv wuov deix ga'naaiv laaix cuotv naaic wuov. Dongh deix mienh naaiv mbuo daaih buatc nyei oc, njaaux mienh aqv. Maaih ziex dangv ziex horngh nyei, mv zeiz yietc nyungc kungx njaaux Ging-Sou naaiv. Da'faanh yie ganh buatc naaiv, yie buatc haaix dauh maaih haaix nyungc zingh nyeic naaic, maaih deix mbuo heuc ninh zoux, maaih deix mbuo mv zuqc heuc ninh zoux, ninh ganh buatc. Hnangv mbuo gorngv mienh naaic, da'faanh zoux gong nyei mienh mingh taux haaix ninh ganh buatc gong nyei, mv zuqc mienh gorngv, o, meih zoux naaiv oc, meih zoux wuov oc, ninh buatc liuz ninh ganh mingh zoux. Fai nzunc baav ninh naaic gaax, yie zoux, yie tengx mbuo zoux naaiv nyei fai, mbuo oix yie tengx mbuo norm dorngx nyei fai? Ninh ganh se gorngv gorngv nyei mienh naaic, mv zuqc gorngv meih tengx yie gorngv dangh, ninh ganh gorngv mi'aqv. Ninh ganh yaac, ninh ganh gorngv yaac, ninh ganh njaaux yaac, ninh ganh cuotv nzuih yaac, ninh ziouc baeng naaic, ninh mbiaangc nyei, ninh siepv nyei, ninh mv zeiz baac baac gorngv ziqc zuiz mienh, mv baac ninh yie buatc nor ninh gorngv yaac, mbuo qiemx zuqc tengx nyei fai? Nyei meih, wuov dauh mienh mv gorngv zaqc nor ninh ziouc gengh, o, hnangv naaic ninh mv qiemx, mv oix zoux dauh baav hnangv naaic nyei. Naaiv benx gorngv waac nyei mienh fai njaaux nyei mienh njaaux naaic, njaaux Ging-Sou naaic, maaih mienh haih Ging-Sou nor ninh gengh mangc jienv Ging-Sou njaaux. Aav dangh cuotv mingh ninh mv njaaux Ging-Sou nor ninh buatc mienh nor ninh oix njaaux dauh naaiv, o, meih zoux naaic dorngc nyei oc, meih oix zuqc hnangv naaiv zoux. O, meih hnangv naaic zoux naaic mv zeiz, meih hnangv naaic gorngv naaic ziqc zuiz ninh nyei nor ninh za'naaic gorngv cuotv nyei. Ninh mv zeiz baac baac oix njaaux dangh mv baac ca'bouc gorngv nyei, weic zuqc mbiaangc haic ninh ziouc baengx. Hnangv naaic benx njaaux mienh nyei maaih ziex dangv ziex horngh nyei. Mv zuqc mbuo mangc oc, da'yietv ninh maaih njaaux, da'nyeic ninh gorngv taux fu-sux fai tengx mienh. Hnangv naaic oc, fu-sux fai tengx mienh. Eix leiz se hnangv hnangv nor, hnangv da'liuz meih jangx duqv nyei fai maaih hnyouv tengx mienh. Fu-sux zoux gong nyei jauv fai tengx mienh, meih jangx duqv nor maaih nyungc maaih deix. Gorngv taux fu-sux naaic, yie hnamv daaih yie maaih deix zingh nyeic fu-sux nyei mv baac mingh taux mienh nyei biauv, mienh lengc jeiv wuov mienh gox mienh nyei biauv naaic, ninh mbuo m'zing mangc norm buatc nor, ninh mbuo fioux biauv norm nzengc naaic, mingh taux naaic yie gengh yaac tengx mbuo fioux gaax, za'naaic jiez gorn zoux aqv. Zungv naaic oc, mv naaic ninh mbuo oc. Naaic ninh mbuo gan gan zoux aqv. Naaiv gorngv ninh mbuo gorngv zoux haaix nyungc, zoux haaix nyungc, tengx puotv naaiv deix dien naaiv lorqc hnangv nor hnangv naaic. Yie buatc buatc nyei, yie buatc wuov maaih deix jiu-baang mienh naaic ninh mbuo gox nzengc aqv, mv baac ninh maaih hnyouv fu-sux aqv. Da'faanh ninh hiuv duqv gorngv maaih Tin-Hungh nyei mienh, gong-mienh taux fai jiu-baang mienh daaih nor, o, ninh daaih mbiaac jienv biaav mingh gaeqv lai, mingh maeqv maeqc daaih, mingh corc ziangx liouh jienv qouv dongz daaih bun mienh nyanc, liouh jienv natv zoux natv njuov daaih bun mienh. Liuz dangh ninh gaeqv lai, dangh ninh daix, ninh heuc laangz zaangc mingh tengx ninh daix dungz, dangh heuc tengx ninh mborqv jai, heuc ninh zouv lai. O, buatc ninh zoux nyungc-nyungc weic fu-sux mienh aqv. Ninh yietv duqv bun ninh, ninh za'gengh njien-youh haic nyungc mienh aqv. Ninh duqv zoux, mbuo gorngv mbuox ninh, meih gox aqv, mv zuqc zoux aqv, kouv haic, meih zoux da'lauh aqv, zoux da'ndaauv aqv, nzengc wuov deix bun fu'jueiv zoux. Ninh daaih yiem jienv yaac ninh daaih mingh nyei, ninh daaih zoux, ninh gorngv da'faanh mv bun ninh zoux nor, ninh haih butv baengc nyei, ninh oix zuqc zoux, weic zuqc ninh oix zuqc Tin-Hungh nyei zingh nyeic, ninh oix zuqc camv zoux wuov. O, nyungc mbuo Iu-Mienh sieqv dorn yie buatc camv haic. Yie buatc mbuo maaih hnangv dongh muangx gorngv nor, mbuo mienh sieqv dorn, Iu-Mienh sieqv dorn lengc jeiv nyei fai mbuo zeiv mienh fai orqc, fai mbuo Esie deix lengc jeiv yiem mbong zaangc mienh naaiv buatc fu-sux naaiv za'gengh camv jiex wuov, 90 buon, hnangv gorngv 100, mbuo mangc 100 gouv nor, daaih maaih 90 buon naaic daaih benx fu-sux nzengc aqv. M'zing buatc hnangv buoz zoux nyei aqv, m'zing buatc hnangv zaux dongz nyei aqv. Cienh gorngv, hnangv dongh muangx gorngv nor liuz, yietc diuc mbuo bun mbuo hiuv nor, mienh fu-sux naaic tov mv dungx dangv mienh bun ninh mbuo fu-sux hnangv dongh muangx gorngv nor. Se gorngv mbuo aengx dangv mbuo mv bun ninh fu-sux nor, dangh ninh haih butv baengc nyei aqv. Nzang zoux mangc bun ninh zoux aqv. Maaih deix naaic mingh taux mienh nyei biauv naaic, yietv taux hnangv, Ninh mbuo buatc maaih lai lorngx jienv wuov dieh naaiv, ninh mbuo ziouc gorngv, Naaiv lai ginv nyei fai? Ninh mbuo ziouc mingh ginv lai mi'aqv. Maaih deix mingh taux yie buatc gorngv buatc mienh buov zaah nor, buatc mienh gox mienh, ninh mbuo ganh mingh taux bouh za'baengh, ninh mbuo ganh mingh taux lorz zaanv nyei haaix fai bouh wuom. Aav, buatc mbuo gengh mbienc siepv gauh lorqc. Mv baac yie nor, yie mingh taux nyei dorngx naaic, yie mv hiuv duqv ninh, yie mv haih zoux aqv. Mangc la'guaih huo caangv jienv zoux naaic mv haih. Mv baac yie mienh ziex dauh naaic haih gorqv caangv gong zoux. Maaih gong zoux nyei. Gengh longc gauh oc, fu-sux naaiv gengh buatc mbuo mbienc gauh lorqc, camv dauh nyei. Fu-sux yiem gong-bou nyei jauv, fu-sux maaih deix tengx cuotv za'eix yiem cong-mengh nyei jauv. Maaih deix fu-sux naaic, ninh mbuo zoux nyei nyungc nyungc naaic, yiem ziex nyungc jauv mbuo hnamv zienx, mv baac ninh ganh maaih hnyouv cuotv fim aqv. Hnangv naaic oc. Jiex mbuo mangc nor maaih nyungc baac fongc horc ni. Da'faam nyungc mbuo mangc nor maaih fongc horc nyei zingh nyeic. Fongc horc zinh nyaanh yietc zeiz, fongc horc ziangh hoc yietc zeiz, fongc horc ga'naaiv yietc zeiz. Naaiv naaic benx yietc nyungc naaic benx caux jienv fu-sux naaic ninh lamh fih hnangv nyei, ninh fongc horc, ninh bun aqv, ninh bun mingh tengx gong aqv. Hnangv naaiv oc. Longx nyei, ninh oix fongc horc nor yaac mv dungx gorngv yie mv longc, yie mv longc naaic, yaac mv dungx gorngv bun ninh maaih buonc fongc horc liuz ninh longx hnyouv nyei, ninh duqv mbenc jienv hnyouv lauh nyei. Hnangv naaic oc. Ninh naaic bun mbuo mangc, se gorngv maaih, se gorngv mbuo mangc naaiv benx fongc horc nyei jauv nor, aengx maaih nyungc dongh wuov mbuo buatc, mbuo mangc mv cuotv nyei naaic, ninh aengx maaih nyungc naaic dongh mbuo sienx Yesu mienh oix fongc horc naaic, mbuo buatc zengc camv nyei yiem jiu-baang ninh oix fongc horc zoux haaix nyungc. Mbuo cuotv deix za'eix fai? Tengx yie cuotv deix za'eix gaax. Yiem jiu-baang ninh fongc horc zoux haaix nyungc maaih deix naaic. Nyungc nyungc baac yiem jiu-baang hnangv mbuo sienx Yesu mienh maaih deix buatc camv nyei nor oix fongc horc haaix nyungc nyungc. Fongc horc nyaanh. Fongc horc nyaanh, aengx fongc horc haaix nyungc longx aqv, aengx maaih nyungc, aengx gorngv nyungc. Fongc horc qaqv. Ziangh hoc aengx qaqv. Qaqv zoux gong, ziangh hoc fu-sux. Liangx caux jienv ndau wuov, se gorngv maaih zunh doz mienh nor, ninh mbuo hmeiv lo haaix, ndau wuov lai lo haaix, ninh mbuo yaac dorh daaih nyei. Liuz yie yiem jiex mienh laangz naaic, ninh mbuo porng yaac dorh daaih, tiuv yaac dorh daaih aqv. Fingx-faav mbuo qiemx zuqc longc, mbuo mv maaih nzunc nor, dorh daaih bun mbuo heuc an jienv naaiv longc aqv nor. Ndau maaih tiuv maaih porng, duqv bun nzuonx. Hnangv yie mbuo nyei guoqv nor, ninh fongc horc cie. Aengx maaih deix nor, ninh fongc horc biauv, biauv-dorn bun mienh yiem. Longx nyei orqc. Mbuo jiu-baang naaiv zeiz nyei. Da'hnangv jangx mbuo jiez gorn aengx mangc wuov yiem Ko^lin^to, 1 Ko^lin^to 12 wuov gorngv, yietc dauh maaih nyungc nyei, maaih nyungc tengx jienv hnangv nor gorngv nor, donx dieh, bouh dieh nor, maaih donx se mbuo dorh 10 norm mbu'ndoqv se yietc dauh mienh oc. 10 norm mbu'ndoqv donx dieh mv nzoih yietc dauh mienh zoux, mv nzoih zuqc ziex dauh nyei daaih tengx jienv bouh dieh se da'hnangv wuov fin-saeng, maaih deix fongc horc biauv bun fin-saeng yiem, fai zunh kuv fienx nyei mienh bueix, maaih deix fongc horc cie, maaih deix fongc horc zinh nyaanh ziangh hoc ga'naaiv. Daaih ninh cuotv jauv bun jienv mingh hlorv jienv daaih, daaih camv gau oc. Hlorv jienv daaih mingh dungv hnangv jangx gorngv nyiex nyiex hingh nyei oc. Yie jangx zuqc laengz zingh Ziouv lorqc, mingh taux Meiv Guoqv, ninh mbuo maaih mienh muoz-doic fongc horc nyaanh gorngv, naaiv bun deix meih maaiz wuom oc. Naaiv ninh gorngv, aav, daaih bun maaiz wuom yie huopv wuom hingh aqv. Gaux aqv, longx aqv. Kungx bun gorngv huopv wuom aqv, maiv deix, kungx maaiz wuom huopv hnangv naaic aqv. Gorngv taux naaic yie jangx taux ndau wuov, nyei hnoi ninh mbuo janx ziangh hoc ziangx oc, fai mbuo gorngv janx-fa'long wuov. I nyungc waac zungv zeiz mbuo waac, ninh mbuo gan janx gorngv mv baac se mbuo bieqc hnyouv nyei. Ninh mbuo maaih dauh janx ong naaiv, naaic yangh jauv, yie norm saengv jiex norm saengv, liuz yie buatc mienh naaic zorqv fongc horc nyei ga'naaiv camv jienv naaic buatc wuom aqv. Zorqv wuom ndau daaih mbaih jienv ndau buangv nzengc. Yie mbuo gorngv, o, naaic gan ninh wuov deix mienh naaiv dorh deix wuom mingh maaic duqv nyaanh camv gau, ninh hopv mv nzengc. Gorngv taux janx hoc siangx nor, yie gorngv hnamv daaih mbuo zuqc heuc gorngv janx homx suangx aqv. Janx homx suangx aqv. Nzenc nzenc jienv yuoqv ndongc haaix daaih nzenc jienv, o, gengh kouv ga'aeqv. Hoc siangx naaic ninh mbuo gan jiex kaeqv waac daaih aqv. Mbuo mienh gorngv ga'naaiv naaic pien daaih hnangv nor heuc. Janx-long naaic mbuo yaac gan janx nyei waac, duqv lung aqv, janx duqv lung. Mbuo mingh gorngv bieqc huaav nyei loh. Mbuo mingh gorngv bieqc huaav, mbuo aengx nzuonx daaih mbuo nyei zingh nyeic. Mv nangc mbengx mv nangc jienv daaih ninh za'naaic mingh huaav mingh. Nyei orqc. Hnangv naaic nor, mbuo mingh mangc da'nyeic nyungc zingh nyeic, mangc da'feix nyungc zingh nyeic orqc. Korv-lienh mienh fai zoux longx bun mienh aqv. Hnangv jangx mbuo doqc nor orqc, maaih korv-lienh mienh zoux longx bun mienh. Mv deix mienh naaiv hnangv nor mbuo buatc yiem jiu-baang naaic maaih nyei orqc. Naaiv caux jienv nor fongc horc fu-sux naaic ninh fih hnangv fih hnangv nyei orqc. Mv dauh mienh naaiv ninh maaih hnyouv korv-lienh mienh nor ninh oix gorngv waac orn ninh hnyouv yaac zeiz, ninh zoux sic tengx mienh yaac zeiz, ninh bun zinh nyaanh yaac zeiz, ninh zoux longx bun mienh nor ninh oix guangc mienh nyei zuiz, mienh zoux haaix waaic guangc mienh nyei zuiz kungx diev kungx diev hnangv. Hnangv naaic oc, zoux korv-lienh mienh naaic ninh maaih wuov, ninh maaih hnyouv daaix mienh, maaih hnyouv diev, siouc kouv, liuz aengx ninh maaih dongh wuov nyungc naaic ninh zoux ninh tengx mbuo naaic ninh kungx hnangv jangx gorngv nyiemc suei aqv. Mv zeiz gorngv ninh waaic, yaac korv-lienh ninh lorqc, mv baac ninh nyiemc suei aqv. Ninh maaih nyungc fingx nyiemc suei, ninh mv caux mienh doix-dekc. Hnangv naaic longx nyei oc. Nyungc mienh naaiv za'gengh mbuo yaac maaih yiem jiu-baang maaih nyei. Hnangv naaic, mbuo maaih deix hnyouv tipv nyei fai mbuo i dauh dorc gorngv taux maaih hnyouv korv-lienh mienh zoux longx bun mienh. Gorngv taux korv-lienh mienh, maaih deix mbuo buatc nyungc mienh yiem henv nyei. Mienh gorngv dien zingh ginx, ninh mbuo dien zingh ginx. Kouv mienh gorngv daaih zungv gaengh nyiemv, mv baac wuov dauh korv-lienh mienh naaiv zueiz nyiemv futv-futv nyei. Mbuo gorngv mbuo zingh ginx mbuo mueic cuotv nyei oc. Korv-lienh mienh, ninh hnyouv mau, ninh hnamv mbuo, hnyouv mau, se gorngv buangh zuqc mienh longx naaiv longx mi'aqv, mv baac se gorngv buangh zuqc mienh waaic naaiv, mienh bangc mv nyungc mienh niouv aqv. Bangc mienh, bangc wuom njoux lorz nyanc naaiv, mbuo mienh gorngv bangc ninh hnyouv mau, bangc ninh korv-lienh mienh nor, mbuo ziouc za'eix gorngv naaiv gorngv wuov weic lom. Haaix nyungc yaac duqv nyei, da'faanh haih lom duqv cuotv daaih benx mbuo nyei buonc wuov. Dongh muangx aqv. Dongh muangx meih gorngv naaic zingh ih jangx zuqc nyungc, ih zanc nyeic guoqv naaiv ninh mbuo daaih gueix mienh nyanc, mienh lunx mienh, gueix mienh gox mienh, mienh aengx duqv waaic nyei mienh, oix mienh aengx gueix duqv hnyouv longx nyei mienh, mv zeiz mienh naaiv gueix zinh nyaanh, nduov ninh bun nzengc ninh nyaanh. Daaih gorngv, O, daaih hnangv nor nor, yie maaih dauh meih nyei muoz-doic haaix dauh haaix dauh wuov yiem norm deic-bung wuov ih zanc buangh zuqc hiuang hienv sic nor, gueix nyaanh aqv, bangc naaic. Bangc mienh hnyouv longx nyei, za'naaic hnangv naaic zoux mv benx nyei sic aqv. Maaih deix mbuo hmuangv doic duqv gueix mbuo hmuangv doic niaa, mv zeiz deic-bung mienh hnangv niaa. Sienx mienh weic zuqc ninh hnyouv zaqc daaih ninh mbuo mv mbungh taux deix jauv aqv. Zeiz nyei nor maah. Ninh nor mbuo haih zoux duqv baengh se mbuo haih dangh mbuo gorngv se mbuo aengx gorngv camv se mbuo zuqc bun Singx Lingh gunv mbuo. Mau yaac zuqc bun Singx Lingh gunv, blatc ngaengc cong yaac zuqc bun Singx Lingh gunv, bun ninh gunv ninh nor mbuo zoux duqv baengh bouc aqv nyei. Hnangv naaic oc. Jiex meih mangc naaiv ninh gorngv taux jiu-baang fin-saeng ni, jiu-baang fin-saeng nyei eix leiz hnangv nor, dongh wuov goux jiu-baang wuov oc. Fai zunh doz mienh yiem jiu-baang wuov, mbuo jiu-baang fin-saeng wuov. Hnangv naaic oc. Ninh yiem dingc nyei mangc jienv ba'gi yungh uix. Da'liuz hnangv nor maaih deix jaax. Gorngv taux fin-saeng nor, maaih ziex dauh mienh muoz-doic mbuo mv bieqc hnyouv nor, kungx heuc wuov dauh benx wuov dauh fin-saeng, haaix dauh heuc benx fin-saeng, fin-saeng. Maaih mienh heuc liuz zanc fin-saeng, tov njiec mv dungx heuc yie benx fin-saeng, dingc yie mv zeiz fin-saeng nor. Naaiv maaih deix naaiv mbuo mv hiuv duqv mbuo nyei leiz fai lengc jeiv nyei, gorngv zaqc nyei yiem Jaav-Zei Guoqv nor, haaix dauh heuc dauh fin-saeng, haaix dauh heuc dauh fin-saeng hnangv naaic nyei. Liuz naaiv zien-zien naaiv yiem Ging-Sou gorngv nor, dauh naaiv zuqc maaih zingh nyeic yiem zeiv cingx daaih duqv heuc fin-saeng zeiv. Fin-saeng zingh nyeic. Ih zanc naaiv jiu-baang fin-saeng, ih zanc naaiv jiu-baang fin-saeng goux jiu, maaih nyungc fin-saeng naaic dongh mbuo njaaux mienh nyei hmuangv dorngh wuov. Liuz nor, maaih nyungc fin-saeng mbuo njaaux mienh nyei hmuangv dorngh wuov. Maaih nyungc fin-saeng se yie nziex ninh mbuo jiex mienh buatc nor, nziex ninh mbuo taaih liuz buatc mbuo yaac maaih buonc njaaux ninh mbuo. Hnangv dongh liuz meih naaic meih njaaux mienh naaic, meih njaaux yiem naaic dienx taaih nor, ninh heuc meih zoux fin-saeng. Dongh muangx hnangv gorngv dongh muangx nor heuc dongh muangx zoux fin-saeng nor, meih yaac fih hnangv yie meih njaaux yie wuov dienx taaih liuz ninh mbuo tongx nimc ninh heuc fin-saeng. Hnangv gorngv yie naaic yie mv baac mv oix ninh heuc fin-saeng, mv baac weic zuqc yie mingh ziangh hoc naaic yie dorh jienv wuov Ziouv nyei waac mingh njaaux ninh mbuo nor, ninh mbuo heuc fin-saeng. Yie heuc ninh mbuo mv dungx heuc fin-saeng, mv baac ninh gorngv yiem naaiv gu'nyuoz qongx nor, norm yietv gu'nyuoz qongx nor heuc fin-saeng, cuotv ga'nyiec daaih maanc heuc zoux dorc. Ninh gorngv da'paav mengh nyei. Fih hnangv nyei. Ih zanc naaiv mbuo gorngv naaiv da'hmz nyungc naaiv jiu-baang fin-saeng. Jiu-baang fin-saeng, njaaux mienh fin-saeng, maaih ziex nyeic njaaux naaic, mv baac maaih deix heuc mbuo fin-saeng. Hnangv naaic oc. Liuz nor longx nyei gorngv taux fin-saeng nyei jauv, jiu-baang fin-saeng oc, naaiv gengh yiem jiu-baang gengh mangc jienv yietc norm jiu-baang goux, hnangv gorngv mangc jienv norm jiu-baang gengh, mv zeiz gorngv kungx goux hnangv, mv baac aengx dorh taux ninh nyei seix jiex fai ninh seix muotv fai gorngv fai ninh nyei gong ziangx. Ninh aengx maaih dauh fin-saeng bieqc, naaiv benx jiu-baang fin-saeng. Ninh nyei gong naaiv ninh dorh jiu-baang maaih jorm maaih namx, maaih buangh sic, ninh aengx tengx jienv mangc, tengx jienv nzie liuz yiem leiz-baaix hnoi ninh aengx dorh Ging-Sou daaih njaaux deix. Hnangv naaic, naaiv jiu-baang fin-saeng. Maaih kuinx mienh, kuinx mienh fai orn hnyouv mienh ni mangc da'luoqc nyungc. Kuinx mienh fai orn hnyouv mienh nyungc mienh naaiv ninh mbuo gorngv waac hnangv nor, mbuo deix doic dongh nyungc mienh naaiv maaih waac naaic, ninh gorngv hnangv nor, gorngv ninh waac naaic. Gorngv suonc nyei, kuinx mienh suonc nyei, gorngv longx nyei, gorngv longx nyei. Dongh muangx ni maaih deix hnyouv jaa fai suonc nyei, longx nyei, donx nyei. Gorngv kuinx, kuinx naaiv yie hnamv daaih maaih ziangh hoc suonc, daaih maaih ziangh hoc beqv nyei. Liuz zuqc kuinx wuov dauh mienh nziex mv mbuoqc fai haiz liemh zeih haiz nyunc mv duqv yaac maaih nyei. Mv baac se gorngv orn hnyouv nor suonc aqv. Orn hnyouv nor suonc, mv baac kuinx naaic damv hlo nor maiv haih kuinx aqv. Naaiv ninh mv maaih zingh nyeic naaiv mv haih kuinx oc. Mv nyungc naaiv yie nor yie mv baac gengh haih aqc nyei. Se gorngv yie mangc daaih wuov dauh mienh gengh mauv nyei, wuov dauh mienh gengh suonv nyei, mbuo mingh yaac ninh mv jaamh mbuo nor, mbuo maaih daaih gorngv nyei. Mv baac se gorngv taux fatv liuz ninh jaamh mbuo nyei nor, mv zoux loh. Kuinx mienh naaic dapv za'gengh oix zuqc hlo oc, mv hlo mv doic zoux. Zoux liuz nor, liuz meih duqv win-wangv fai duqv kuv doic. Orn hnyouv nor, haaix dauh orn duqv nzengc aqv lorqc. Weic zuqc mbuo gorngv suonc nyei waac hnangv nor. Dongh muangx gorngv daaih maaih paav mengh nyei oc. Orn hnyouv mbuo naaiv mbuo gorngv waac, mbuo gorngv waac tengx mienh naaic gorngv kuinx mv baac ninh bun duqv nqoi nyei gengh zien kuinx nor maaih suonc. Suonc nyei se heuc orn hnyouv. Maaih deix ninh kuinx mv baac ninh zuqc gorngv zaqc nyei bun dauh bieqc hnyouv ninh nyei zuiz liuz heuc dauh dingh fai gorngv zien nyei waac bun dauh bieqc hnyouv liuz bun ninh dingh duqv ninh zoux dorngc nyei. Hnangv naaic oc. Longc nyei oc, ninh bun duqv mingh i bung buo bung maaih ziex nyungc nyei. Nyungc mienh nor nor zeiz nyei, ninh maaih gorngv longx, ninh maaih gorngv suonc, ninh maaih gorngv hnangv doz nor gorngv zaqc nyei oc. Jiex mingh kuinx mienh nyei mienh liuz mbuo mangc da'cietv nyungc, siec nyungc nyungc se zoux bieiv mienh. Zoux bieiv mienh naaiv ninh maaih nyungc ninh zoux bieiv oc, mv zeiz zoux jiu-baang ziouv yaac mv zeiz zoux hnyouv, ninh gengh zien zoux bieiv aqv. Nyungc mienh naaiv ninh za'gengh maaih wuov cong-mengh, dongh wuov maaih yie gorngv yungh nor ninh maaih mouz deic, ninh buatc mouz deic nyei. Ninh yaac maaih mbaeqc nyei. Yie gorngv hnangv ninh zungv hnamv cuotv za'eix nyei. Ninh haih zoux bieiv weic zuqc ninh jauv naaic mbuo yie gorngv hnangv ninh zungv koi ziangx dorng nyei. Maaih mienh naaic haih zoux bieiv weic zuqc gorngv baac mangc ngaqc wuov, ninh haih hnamv tong nyei. Ninh nyungc naaiv benx gan nyei mienh, ninh mv horpc zuqc zoux bieiv. Nyungc mienh zoux bieiv naaiv dongh wuov, aengx maaih dongh wuov gauh guai mienh nor ninh mv maaih noic bun nyungc mienh. Nyungc mienh naaiv gengh maaih zingh nyeic zoux bieiv aqv. Hnangv naaic oc. Zoux bieiv mienh naaiv ninh gorngv maaih zaqc, maaih suonc nor. Ninh ganh naaic ninh maaih nyungc eix leiz maaih waac ninh ganh cong-mengh caux ninh zingh jaax naaic ninh gorngv daaih ninh ganh nyungc mienh oix gan ninh aqv. Mienh ganh hnangv jangx muangx liuz, o, zeiz nyei naaiv ninh gorngv duqv horpc nyei, zeiz nyei nor mbuo maaih mienh camv nyei oix muangx ninh yaac oix gan ninh nyei. Mv baac se gorngv a'jang cing gorngv nor, gorngv hnyouv yaac ngamv ngutv nyei, liuz yaac zamh zoux zoqv nyei, gorngv maiv doic gorngv dingc, maiv doic dingc aqv, deix nor yaac duqv nyei. Mbuo daaih zuov wuov dauh duqv daaih haiz tiux aqv, mv baac wuov dauh mv ko lo yaac maaih nyei. Mv nyungc naaiv gengh zuqc maaih zingh nyeic nyei oc, dorh mienh naaiv, dorh mienh naaiv nor. Zoux bieiv naaiv aqv. Da'liuz maaih deix hnyouv fai maaih jangx taux zoux bieiv nyei mienh naaiv. Yie hnamv daaih zoux bieiv nyei mienh aeqv, dingc hnyouv nyei jauv, ninh mbuo haih hiuv duqv dingc duqv horpc. Maiv zeiz nor, maaih deix naaiv mv zeiz zoux bieiv naaiv, daaih zoux ngongh ngapv hnamv camv gorngv hnamv lauh gorngv yietv dingc yaac buatc mingh dorngc jauv nyei, mv baac dongh wuov bieiv ninh mbuo hiuv nyei, ninh mbuo siepv nyei yaac buatc duqv horpc nyei hnangv naaic. Zeiz nyei orqc, ninh ganh wuov ninh bungx laangc nyei orqc. Weic zuqc ninh duqv hiuv nyei, ninh bungx laangc nyei zoux bieiv mienh nor mbuo mangc duqv, mbuo mangc duqv wuov nqaengc nyei yaac mangc duqv buatc ninh wuov, mv zeiz gorngv bun mbuo aqc nyei cai, mv zuqc cai. Buo biei dauh mienh juangc jienv yiem nor, meih mv zuqc yiem lauh meih duqv hiuv duqv haaix dauh zoux bieiv nyei aqv. Hnangv naaic, weic zuqc ninh ganh maaih nyungc daaih mbiaangx yaangh bun mbuo buatc gorngv naaiv ninh maaih zoux bieiv nyei zingh nyeic hnangv naaic orqc. Longx nyei. Maaih Tin-Hungh nyei douc waac mienh, mangc da'betv nyungc fai hietc nyungc nyungc naaic ninh maaih naaic, Tin-Hungh douc waac mienh, Tin-Hungh douc waac mienh naaic dongh wuov ninh dorh Ging-Sou daaih buatc, ninh doqc Ging-Sou ninh gorngv jienv, o, naaiv zeiz nyei niaa, naaiv dongh da'yietv Ko^lin^to 13 zaang naaiv ninh dongh hnangv naaiv gorngv niaa. Ninh da'yietv yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, aa, daaih ninh mbuox mienh nor ninh ei jienv naaiv Ging-Sou gorngv, ninh doqc Ging-Sou nyei waac fai Tin-Hungh nyei waac. Ninh naaiv hnangv loz-hnoi yiem loz-ngaengc buv nor, ninh muangx wuov maiv gaengh maaih Ging-Sou oc, loz-ngaengc buv nyei ziangh hoc orqc, yiem wuov loz-ngaengc waac nyei ziangh hoc naaiv ninh mbuo maaih Tin-Hungh nyei douc waac mienh naaiv, ninh mbuo haiz Tin-Hungh mbuox ninh mbuo fai maaih deix box mengh, maaih deix gengh caux mbuo gorngv waac hnangv Mose nor, maaih deix ninh mbeix fai maaih deix ninh buatc fai maaih deix ninh daaih haiz Ziouv caux jienv ninh jiu tong nor, ninh aengx mbuox hungh diex fai ninh mbuox baeqc fingx nor, ninh tengx douc waac naaic ninh douc zien nyei nyuoqc. Tin-Hungh hnangv haaix gorngv nor ninh hnangv haaix douc. Ninh benx gorngv waac zaqc nyei mienh, gorngv waac zien nyei mienh, ninh za'gengh Ziouv gorngv hnangv haaix nor ninh gengh hnangv haaix douc nyuoqc. Naaiv benx douc waac mienh. Naaiv ninh lengc jeiv nyei, mbuo nyei naaiv zuqc nyei maaih ziepc, se gorngv yaac baeqv gouv nor maaih 10 gouv naaiv benx Tin-Hungh douc waac mienh hnangv. Nyungc mienh naaiv ninh gorngv waac zaqc, ninh ei Ging-Sou, ninh ei leiz, maaih yiem deic-bung naaic leiz hnangv haaix ninh gengh gan leiz. Hnangv naaic, gorngv waac fai douc waac, douc Tin-Hungh nyei waac nyei mienh hnangv naaic orqc. Nyungc naaiv ninh zuqc nyei oc. Maaih nyungc, maaih da'juov nyungc naaiv ninh gorngv cong-mengh waac. Gorngv cong-mengh waac nor yiem mv nangc buatc. Cong-mengh waac nor hnangv gorngv maaih dauh baav maaih deix yiem siang-ngaengc buv nor yiem wuov, nzengc mbuo haiz camv nyei dongh Singx Lingh njiec yiem wuov gong-zoh ziangh hoc nor, maaih gorngv cong-mengh nyei waac se jienv wuov loz-ngaengc buv nor mbuo aengx maaih dongh hnangv gorngv mbuo nyei singx nzung fai mbuo nyei cong-mengh waac wuov Tin-Hungh bun wuov Ndaawitv mbuo fiev wuov oc. Hnangv naaiv ninh gengh maaih nyungc nyei. Hnangv gorngv yie ganh nor, mv nangc gengh haih buatc haaix dauh mbuo jangx duqv gorngv maaih mienh mbuo Iu-Mienh maaih nyei fai hnangv gorngv gorngv cong-mengh nyei waac. Mbuo mv zuqc gorngv mbuox lorqc, maaih nyei fai mbuo buatc nyei fai? Jangx jangx mv cuotv nor, jangx buatc jiex. Yie mv baac haiz zuqc nyei orqc, nyungc naaiv gorngv cong-mengh waac. Gorngv cong-mengh nyei waac naaic, dongh maaih deix naaiv ninh mbuo haih dongh wuov mienh nyei waac hnangv nor gorngv, wuov benx ที่ปรึกษา fai dongh wuov bun mbuo mingh naaic ninh mbuo nyei mienh wuov, naaic waac, caangh laangh, tengx caangh laangh nyei mienh. Naaiv buatc maaih deix mienh ninh mbuo maaih cong-mengh nyei waac naaic, ninh mbuo gengh gorngv cuotv daaih naaic maaih mengh maaih hnangv nor nyei, hnangv naaic nyei. Maaih nie-soux fai orqc, maaih hnangv nor nyei, liuz mv baac gauh camv naaiv jienv Ging-Sou nyei waac gorngv daaih. Liuz wuov haih gorngv daaih norm ziangh hoc qiemx zuqc nyei ziangh hoc bun mbuo wuov. Hnangv naaic buatc maaih nyei, dongh wuov la'jeiv hnamv Ziouv Tin-Hungh nyei mienh wuov. Da'liuz meih gorngv naaic yie jangx zuqc wuov Saa^lo^morn wuov ninh tov cong-mengh wuov orqc. Ninh maaic i dauh sieqv dorn wuov. Ging-Sou gorngv, ninh gorngv i dauh sieqv dorn benx maaic sin nyei sieqv dorn liuz ninh duqv yietc dauh, duqv yietc dauh gu'nguaaz, maaih dauh nyei ninh ganh ngatv daic mi'aqv. Aengx i dauh nzaeng wuov, ninh Saa^lo^morn hnangv gorngv, Saa^lo^morn duqv nzaeng haic lorqc. Mbuo mv dungx nzaeng aqv, mbuo zorqv nzuqc ndaauv daaih bun yie, yie paaix daaih bun nqoi. Wuov dauh se gorngv, wuov dauh se gorngv, gan haav, gan haav. Maaih dauh gorngv, dungx haav, dungx haav. Ninh zuqc Saa^lo^morn maaih cong-mengh ni, ninh se gorngv haaix dauh zien maa. Se ninh gorngv, o, zien maa dauh duqv tov mv dungx haav bun ninh aqv, ninh aengx longc bun ninh aqv. Gauh longx jiex nyei dorn maaih maengc zaeng naaiv lungh ndiev. Wuov dauh gorngv hnangv da'liuz gorngv, gunv haav siepv deix baamh mouc mv duqv, mbuo zuqc nyei duqv daic nyei, yie mv baac oix bun ninh nyei daic. Hnangv naaic nyei. Ninh zuqc Saa^lo^morn hungh diex se maaih cong-mengh ni. O, hnangv naaic hiuv duqv dauh naaic zien maa. Gorngv cong-mengh nyei waac se maaih deix hnangv da'liuz gorngv nor, ninh qiemx zuqc nyei ziangh hoc ninh ganh cuotv. Maaih deix mbuo mv baac nzuonx baav fai maaih dorngx baav, maaih deix mv baac gorngv nyei waac mbuo gorngv mv zeiz mbuo ganh funx jienv gorngv, mv baac Ziouv bun mbuo gorngv orqc. Hnangv naaic, Ziouv dorh Singx Lingh dorh mbuo gorngv. Aengx maaih nyungc zingh nyeic se benx haengh douh fai zunh kuv fienx nyei mienh. Naaiv naaic yie buatc mbuo Iu-Mienh yaac maaih camv nyei orqc. Iu-Mienh yaac maaih camv nyei, lengc jeiv nyei yiem jiex Taiv deic-bung fai jiex Zei deic-bung, yie buatc mbuo maaih zingh nyeic naaiv camv nyei. Zoux haengh douh mingh zunh kuv fienx, mingh dorh mienh sienx Ziouv. Hnangv naaiv yie buatc mbuo maaih camv nyei. Hnangv nor mbuo zuqc hoqc deix, hoqc deix wuov zaangc mienv nyei jauv liuz, mienh dorh mienv daaih gorngv nor, mbuo aengx haih gorngv waac dau ninh mbuo. Naaiv maaih nyungc zingh nyeic mienh nor, mbuo zuqc maaih noic bun mienh gorngv, bun mienh hemx, maaih noic diev, maaih noic siouc kouv, lungh duih mbiungc zuqc siouc, zuqc siouc lungh nyei mbiungc liemh mbuo. Mingh bueix kouv yaac zuqc siouc, yiem kouv yaac zuqc siouc, nyanc kouv yaac zuqc siouc. Nyungc mienh nor ninh maaih wuov siouc nyei hnyouv. Mbuo maaih hnyouv tipv deix fai mbuo deix dorc zoux haengh douh nyei jauv. Gorngv taux naaic yie jangx taux dongh ganh norm guoqv nyei janx mbuo daaih benx haengh douh daaih taux Janx-Taiv deic-bung naaic. Zinh ndaangc mbuo zungv hiuv duqv gorngv ganh norm guoqv naaic ninh mbuo zungv daaih kuh yiem kuh nyanc nzengc, deic-bung yaauc nzengc, mv hiuv ninh mbuo daaih taux mienh dorngx naaic. Ninh mbuo yangh yie naaic ndaauv orqc, hlang daaih bueix jienv mienh nyei coux naaic, gorngv bueix jienv coux naaic cing-mborqc ndortv ndiev zuqc dueiv mingh aqv. Mv zuqc bueix coux bueix pangh. Ndongc haaix mbuo mienh naaic jaax pangh yiem wuov ting orqc. Liuz nor zinh caeqv naaic ninh mbuo bun yangh yinh bueix jienv naaic. Naaiv ninh mbuo bueix naaic liuz mingh jienv buoz dorngx yaac mv maaih nyungc haaix lomc naaic, juv lo haaix, dungz lo haaix gan jienv ninh mbuo mingh aqv. Ninh mbuo mingh naaic ninh mbuo zuqc lorz maeqc horngh fai zuqc lorz wuov biaav yaauc deix nyei, mv baac nzunc baav naaic gengh kouv nyei, yangh yinh buoz-zaux aengx ndaauv ngamv yaac ngamv jienv. Jangx taux ziex nyungc naaic, liuz daaih taux daaih nyanc mbuo mienh hnaangx, haaix jangx hnangv mbuo, mbuo duqv gamh nziex gamh ndiev nyei aqv. Mv baac ninh daaih taux caux mbuo zueiz jienv biauv maiv maengh maiv hmuangx douz yaac mv maaih, gomv nqaanh biauv yiem ndau yaac nyungc daav lueiz jienv. Ninh zueiz jienv caux mbuo nyanc duqv lai-jaaix, nyanc duqv mienh hnaangx njiec naaiv, yie gorngv, o, ninh gengh diev kouv, za'gengh siouc mv deix kouv. Mbuo naaic mv zuqc benx yangh yinh naaic, mbuo benx mienh mv baac ih zanc yie yiem mbuo faaux mbong fai mbuo mingh taux wuov dongh wuov ga'naanh deix nyei dorngx naaic, nzunc baav naaic mienh bouh wuom daaih bun mbuo hopv, mbuo zungv baav mienh mv hopv aqv. Hnangv nor aqv. Haengh douh naaic ninh gengh diev duqv haic, ninh gengh nyungc diev. Ninh mbuo longc nzengc qaqv nyei diev liuz yaac weic ninh mbuo oix caux mbuo haaix jangx haih taux duqv njiec, haih zoux doic nyungc wuov. Buatc taux norm dorngx aqv. Da'liuz meih aengx jangx taux haaix dauh fai mbuo England nyei zoux haengh douh naaiv camv jiex yiem mbuo cuotv naaiv. A'hmuangx yie mbuo daux gaux weic Florence diex, ih zanc i hmuangv nzuonx daaih naaiv goux aqv. Nor hnangv naaic yie mbuo jangx taux ninh mbuo, ninh mbuo gengh nyei oc. Buatc ninh mbuo gengh nyei maaih hnyouv hnamv mbuo Iu-Mienh faaux jiex mbong zoux biauv, yiem wuov jiex mbong longc hlauv zoux daaih. Mv baac peix fuc haic nyei oc, ninh mbuo nyei biauv naaic longc hlauv zoux daaih longc nqaan gomv, mv baac mbuo yietv bieqc ninh mbuo nyei biauv naaic, ninh biauv sung nyei. Zoux cingx dangx daaih yaac buatc sung nyei, zoux nyei buatc sung nyei, sung nyei naaic aqv. Mv baac aengx ganh nyungc deix deix mbuo mv baac longc nyei hnangv nor naaic, ninh mbuo Aengx mv daan gorngv ninh mbuo nyei maengc njaaux, ninh mbuo nyei Ging-Sou waac njaaux hnangv, mv baac ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo nyei biauv zungv njaaux oc. Ga'nyiec nyei biauv baac zungv nyei nzengc nyei, yaac njaaux nzengc hnangv naaic, yaac zoux haaix dauh naaiv, yietc zungv nyungc-nyungc nyei waac maengc biauv yiem yaac njaaux mienh nzengc hnangv naaic. Longc gau oc, ninh mbuo za'gengh diev duqv gau nyunc, nyunc wuov nyunc zieqv oc, diev mbuo Iu-Mienh. Longx haic, jangx zuqc England nyei mienh maah, yiem da'liuz mbuo deic-bung mingh. Aengx maaih ziex nyungc nor, mbuo mangc nor, ziqv sic mienh naaiv, naaiv liuc leiz gong nyei mienh fai maaih buonc tengx jienv caangh laangh, tengx jienv cuotv za'eix, mv baac nyungc ziqv sic mienh naaic mv zeiz duqv zoux bieiv wuov oc. Naaiv ninh mv dauh mienh nor ninh ganh maaih za'eix, ninh ganh haih tengx cuotv liuz ninh benx wuov nzengc borng-buoz dauh, tengx bieiv borng-buoz. Hnangv naaiv naaiv, mbuo mienh yie buatc mbuo maaih nzengc maaih nyei, maaih deix ninh mbuo maaih cong-mengh nyei mv baac mv gaamv, mv gaamv cuotv nqaengc daaih fu-sux nor, ninh nqa'haav nqaang fongv, nqa'haav nqaang dengv, nqa'haav nqaang kuinx hnangv naaic orqc. Ziqv sic mienh, mbuo loz-hnoi mv baac mbuo daaih buatc nyei, maaih deix mbuo nyei laangz maaih haaix dauh la'haaix, o, dauh mienh naaiv benx ziqv sic mienh fai, fai gorngv bieiv yiem nor mingh dauh naaiv hnangv naaic orqc. Laangz ziouv yiem nor mingh dauh naaiv nyei wuov. Longx nyei orqc. Aengx maaih 12 nyungc mbuo mangc nor benx daux gaux, maaih 12 yiem daux gaux. Singx Lingh bun nyei fai Tin-Hungh bun nyei 12 yiem daux gaux. Mbuo sienx Yesu mienh naaiv, mbuo dauh dauh zuqc daux gaux nyei orqc. Weic zuqc mbuo caux Ziouv jiu tong, mv baac mv maaih dauh dauh maaih 12 daux gaux oc. Hnangv naaic, mbuo Janx-Taiv mienh ni dongh muangx meih jangx duqv wuov, mbuo yaac mv gorngv mbuox, mv baac hnangv gorngv daux gaux nor, mbuo gorngv taux meih buatc maaih dauh baav za'gengh maaih daux gaux nyei fai maaih hnangv nor benx nyei nyungc zingh ginx longx nyei bun meih jangx taux. Dauh baav, o, daux gaux nyei mienh naaic, ninh mbuo daux gaux gorngv mbuo njormh da'hatv nyei lorqc, weic zuqc ninh mbuo qaqv gorngv, qaqv gorngv jienv mingh aqv. Liuz nor mbuo daaih jangx mingh lauh, mv baac hingv yie wuov zuov ninh aqv. Liuz yie gorngv haaix nyungc mbuox liuz ninh nor, da'faanh mbuo oix za'gengh oix bun maaih daux gaux nyei qaqv tengx nor, mbuo zuqc mbuox dongh nyungc mienh, dongh dauh mienh, zuqc ninh gengh maaih noic. Maaih noic daux gaux lungh ndorm yaac zueiz jienv ziangh hiuv daux gaux, mbuo zungv jiez sin nyei blong naaiv blong wuov, mienh mbuo ninh zueiz daux gaux. Lungh muonz mbuo zungv njormh da'hatv baaix dorngh, mv baac ninh daaih zueiz wuov daux gaux nyei wuov. Nyei mienh za'gengh maaih 12 daux gaux. Gorngv yaac gorngv zuqc mv haih aamen, mbuo daaih aamen zuqc nzunc mv buatc nyei aamen. Naaiv yie daaih hiuv orv naaiv ninh maaih 12 daux gaux. Buatc mbuo Iu-Mienh naaiv, cuotv dien hnamv buatc, mv baac yie daaih taux norm guoqv naaiv buatc mienh gox mienh camv nyei, ninh mbuo hnamv Ziouv Tin-Hungh nyei mienh wuov, ninh mbuo gengh nyei daux gaux, lengc jeiv nyei daux gaux weic wuov gong. Yie daaih taux naaiv yiem England naaiv maaih dauh dorc ninh zungv daux gaux weic yie daaih ziex ziepc hnyangx, ninh gengh buangh jiex yie. Ih zanc daaih ninh yaac daux gaux nyei, maaih ziex ziex dauh nyei mienh muoz-doic mbuo bun fienx bun ninh mbuo naaic, ninh mbuo gengh nyei ziepc zuoqv nyei hnyouv daux gaux weic naaic. Ih zanc daaih mv baac maaih camv dauh nyei daux gaux hnangv naaic. Liuz naaiv, hnamv daaih maaih deix mbuo nyei zingh nyeic ih zanc hnangv jangx muangx gorngv mbuo nyei, mbuo daux gaux buatc ninh mbuo daux gaux ndaauv gau naaiv mbuo haih njormh, mv baac hnamv daaih Ziouv zingh nyeic taux ziangh hoc Ziouv Tin-Hungh bun mbuo nor, naaiv dangh mbuo gox naaiv, mv baac mbuo zoux nyei mbuo nyei zingh nyeic daux gaux. Liuz naaic gorngv taux naaiv, yie jangx taux nzengc yie buatc maaih zingh nyeic daux gaux naaic, yie buatc zoux haengh douh aqv. Haengh douh nyei m'sieqv dorn. M'sieqv dorn wuov dauh naaic daux gaux nyouh. Ninh mbuo daux gaux naaic, da'faanh mbuo yietv gapv zunv doic yietv daux gaux nor, ninh mbuo daux gaux naaic hnangv jangx benx mangc haaix ndaix nyei. Ninh mbuo za'gengh naaic daux gaux. Liuz aengx maaih yietc nyungc ninh mbuo daux gaux lauh hnangv da'liuz gorngv naaic. Da'faanh wuov dauh mienh ninh mbuox mbuo gorngv, meih maaih haaix nyungc bun yie tengx meih daux gaux nyei fai? Ninh mbuo laengz waac gorngv ninh mbuo tengx mbuo daux gaux nor, ziex ziepc hnyangx ninh mbuo gengh tengx mbuo daux gaux jienv nyei. Gengh dengv jienv mbuo nyei maengc camv haic, gengh tengx duqv yaac orn zuqc mbuo nyei hnyouv aqv. Maaih nzunc baav ninh mbuo duqv daux gaux, mbuo nyei maengc duqv tiuv nyei orqc, Tin-Hungh duqv dau nyei, mbuo la'kuqv njang mbuox ninh mbuo. Dangh mbuo buangh ninh mbuo, ninh mbuo gorngv, Ov, ih zanc hnangv nor mbuo duqv la'kuqv nyei aqv. Duqv Tin-Hungh zipv nyei, mv baac mv njang mbuox ninh mbuo, ninh mbuo daaih qaqv daux gaux. Mbuo zungv la'kuqv mi'aqv, gorngv ninh mbuo tengx mbuo daux gaux nyei. Mbuo mv gaengh dorng jaa ninh mbuo daux gaux, ih zanc fu'jueiv hlo nzengc, ninh mbuo daux gaux mv dingh, mv baac mbuo la'kuqv ninh mbuo mi'aqv nyei aqv. Se gorngv mv longc mienh ov, ninh za'gengh maaih Tin-Hungh bun daaih nyei zingh nyeic daux gaux. Longx nyei orqc. Aengx yie jangx zuqc hnangv gorngv gengh maaih noic daux gaux naaiv, jangx zuqc yie ganh naaiv se nyei maa orqc, yie jangx zuqc ninh maaih daux gaux nyei zingh nyeic. Ninh nyei doic mbuox yie, ninh gorngv, Cing aac, meih yiem go meih mv buatc maa, mv baac nqa'haav deix i ziex hnyangx naaic maa gengh daux gaux nyouh haic weic meih mbuo nor. Aengx maaih nyungc daux gaux naaic, mbuo maaih wuov zingh nyeic daux gaux naaic, zingh nyeic daux gaux zorc baengc aqv. Maaih deix daux gaux zorc baengc lingh aqv. Maaih deix dauh baav ninh gorngv, Ov, yie mv zeiz gorngv mbuo nyei sienx fim hnangv nor, mv zeiz lorqc, mbuo yaac mv oix gorngv haaix dauh lorqc. Mbuo daaih maaih zuqc mv baac maaih dauh baav naaic gengh daux gaux lingh haic, zorc baengc hnangv naaic oc. Aengx maaih nyungc, mangc 13 nyungc nor ninh gorngv zoux mbuoqc horngh nyei sic. Nyungc naaiv nor benx daux gaux nyei lorqc, daaih zuqc mangc. maaih mbuoqc horngh nyei sic se yiem Singx Lingh daaih Tin-Hungh bun mbuo. Mv baac maaih dauh baav mienh daux gaux, daux gaux fai ninh ganh maaih zingh nyeic zoux mbuoqc horngh nyei sic, fai mbuo yietv daux gaux fai ninh gorngv liuz naaic gengh cuotv nyei wuov. Mv zeiz gorngv zanc-zanc, mv zeiz gorngv hnoi-hnoi lorqc. Ninh daaih mv zeiz gorngv yietc seix mienh kungx buatc lorqc, mv baac ninh maaih nyungc naaic ninh gauh mbu'nqaengc deix nyei. Ninh maaih zoux naaiv daux gaux fai ninh nyei waac naaic zien fai maaih zoux mbuoqc horngh nyei sic. Daux gaux liuz gengh buatc zien nyei. Mbuo buatc jiex fai yiem zoux mbuoqc horngh nyei sic, dongh wuov mienh yietv daux gaux liuz gengh buatc wuov. Buatc duqv camv nzunc nyei, mv baac se gorngv yie jangx duqv mengh jiex se dongh yie mbuo oix mbenc hnaangx wuov hnoi, yie mbuo mbuox tov mbuox yietc dauh domh fin-saeng gorngv tengx yie mbuo daux gaux weic zuqc mv douc hnoi naaiv benx duih mbiungc, duih mbiungc nziaauc nyei hnoi. Se gorngv duih mbiungc naaiv yie mbuo mv haih mbenc, mv haih liuc leiz haaix nyungc aqv. Tov tengx daux gaux naaiv, ninh gorngv mbuox yie mbuo, mv dungx nzauh, mbuo gunv mbenc jienv mingh liuz taux norm hnoi mv maaih mbiungc aqv. Ninh hnangv naaic gorngv aqv. Mv baac mbuo daaih zien deix zien deix samx-soqv nyei, se gorngv ninh hnangv naaic gorngv liuz, gorngv taux ziouc mbiungc njiec naaiv zoux zoux naaic nyei. Mv baac zoux jienv mingh liuz, o, taux norm hnoi gengh mv maaih mbiungc njuoqv gau. Liuz nqa'haav mbuox ninh gorngv, o, za'gengh mv maaih mbiungc. Nqa'haav yie mbuo zoux sung nzengc liuz, nqa'haav hnoi, la'baaix hnoi yie mbuo siou ziangx, benv siou ziangx, ndopv-liuh haaix nyungc nzengc liuz, nqa'haav hmuangx deix mbiungc maaih maanc njiec. Mv baac yie mbuo gorngv mbuox ninh, ninh gorngv, o, la'kuqv mbuox fin-saeng aac, meih mv zeiz gorngv tov gorngv mv dungx duih mbiungc hnangv, zuqc tov gorngv nyutc mv nangc doqc jiex ndaangc hnoi nyutc doqc gorngv maiv mbiungc. Za'gengh mbiungc linh jienv duih naaic, naaic buov biauv hlaax nyeic nor mv dingh nyei, dingh naaic dingh dangh hnangv, taux yietc norm ziangh hoc aengx duih aqv. Mv baac norm hnoi gengh mv duih mbiungc aqv. Yie buatc taux gorngv, ninh haaix jangx jiex ndaangc gorngv jienv ndaangc liuz ninh gengh taux mv baac ninh mbuox mbuo gorngv mv dungx gamh nziex oc, taux norm hnoi mbiungc mingh aqv. Jangx taux naaiv se mbuoqc horngh nyei sic. Mbuoqc horngh nyei. Naaiv daaih benx wuov nzengc camv naaiv gan jienv duqv daux gaux nyei mienh daaih. Dorh liuz ninh maaih jangx duqv maaih norm zinh ginx fai domh mienh daux gaux gengh buatc mbuoqc horngh nyei sic cuotv wuov maaih naaiv. Liemh zeih naaiv jangx cuotv. Mbuo yiem Ging-Sou naaiv maaih nyei oc. Ging-Sou naaiv zoux mbuoqc horngh nyei sic naaiv se maaih Bide mbuo, Yo^han mbuo yiem wuov gong-zoh wuov gengh buatc Singx Lingh nyei njiec daaih gorngx ninh mbuo nyei ziangh hoc. Maaih deix mienh gorngv mv duqv gorngv gorngx, mv baac naaiv gorngx naaiv mbuo mienh waac. Mbuo longc hnoi mbuo zaangc mienv, mbuo longc yiem mienv, mv baac zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih nor gorngv deix nyei gengh njiec daaih yiem ninh mbuo nyei. Gengh haih gorngv ganh nyungc waac, haih zorc mienh mbuo mienh gorngv hnangv naaic za'gengh zoux mbuoqc horngh sic nor, yie buatc naaiv yiem wuov deix gong-zoh oc, deix gong-zoh cuotv oc hnangv naaic. Naaiv nor mbuo gorngv nzengc deix 12 fai 13 nyungc zingh nyeic nor nzengc nyei naaic deix oc. Naaic deix liuz mbuo lomh nzoih caangh laangh maiv dorngc oc. Mbuo mangc da'nqaang gorngv maaih njaaux mienh nyei, maaih njaaux mienh nyei zingh nyeic naaic, mbuo mangc daaih duqv haaix nyungc mienh. Mbuo mangc deix biei nyungc ndau, wuom, nziaaux, douz naaiv benx haaix nyungc nyei, maaih haaix nyungc nyei fiem-fingx nyei mienh naaic, maaih haaix nyungc zingh nyeic njaaux mienh. Hiuv aqv, yie hiuv aqv. Benx douz, douz, ndau, douz, ndau. O, ndau naaiv bun ninh njaaux zuqc ninh zungv mv setv mueiz oc. Naaiv daaih hiuv duqv daaih benx ndau naaiv, yie zuqc mingh go deix. Sienx gorngv haic oc, gorngv jienv mingh, gorngv jienv mingh. Maaih deix benx nziaaux, ninh buatc hnangv zuqc baengx siepv nyei gorngv nyei. Maaih deix naaiv benx nziaaux nyei mienh naaiv, ninh oix njaaux ninh longx nyei, buatc hnangv ninh njaaux nyei ninh zuqc baengx siepv. Liuz nor, nyungc fu-sux mienh ni, fu-sux fai tengx mienh ni, fu-sux ganh dauh fai tengx mienh longc buoz-zaux fai longc ziex nyungc za'eix naaiv, ninh benx haaix nyungc nyei? Deix biei nyungc naaiv dongh haaix nyungc nyei? Wuom, wuom, caux maaih deix nziaaux, maaih deix nziaaux caux ninh siepv orqc, ninh zuqc buatc naaiv m'zing buatc gong yaac maaih ndau yaac tengx deix nyei orqc, ninh tengx mienh lorqc haic, mv baac maaih deix ndau nyei, mv baac borng deix nyei lorqc, mv baac siepv borng deix. Wuom caux nziaaux naaiv gauh siepv deix orqc, ninh jienh aqv, nziaaux naaic ninh jienh, ninh oix tengx mienh aqv. Wuom naaiv ninh yaac oix fu-sux mienh weic zuqc ninh maaih hnyouv hnamv mienh, korv-lienh mienh naaiv orqc. Fongc horc ni, ndau caux douz fai? Ndau caux douz caux wuom. Wuom. Caux wuom. Laangh, yie benx wuom, kungx gorngv caux wuom longx nyei jauv hnoi. Longx nyei orqc, longx nyei bun mbuo hoqc. Nyungc naaic maaih korv-lienh mienh ni, maaih korv-lienh mienh fai zoux longx bun mienh nyei hnyouv fai zingh nyeic dongh Singx Lingh bun mbuo naaic, mv zuqc mbuo mangc duqv haaix nyungc mienh, duqv maaih haaix nyungc fiem-fingx nyei, duqv haaix nyungc caux haaix nyungc. Mangc daaih ndau, ndau yaac maaih nyei, wuom yaac maaih. Deix i nyungc nor gauh camv jiex orqc, dongh muangx. Dongh muangx gengh aqv. Dorh liuz ni meih buatc maaih hnyouv aengx jaa nyei fai meih yaac buatc doix nyei? Doix nyei oc. Doix nyei, yie maaih buatc doix nyei, nzunc mbuo buo dauh gengh hiuv i nyungc hnangv, wuom caux ndau hnangv. Hnangv naaic korv-lienh mienh naaic, douz naaiv lueic mv dungx gorngv oc. doqc nor mingh taux buov, aengx buov ga'mun daaih oc. Nziaaux nor aengx gorngv waac daaih nor, maiv korv-lienh nyei lorqc, liemh zeih korv-lienh, korv-lienh liuz dangh liemh zeih njiec douz. Korv-lienh, korv-lienh dangh, maiv yietc korv-lienh dangh naaiv siepv nyei. Ninh zoux jiu-baang fin-saeng ni. Benx ndau deix hnangv, benx ndau, benx ndau. Benx ndau maaih noic njaaux. Mbuo gorngv taux ndau naaic ninh maaih cong-mengh, ninh maaih suonc hnyouv, ninh maaih noic ndau naaic. Liuz nor, aengx jiex mingh nor, ih buatc mienh mv baac oix gau dungx wuom nyei mienh, fingx-fingx maah, benx wuom naaic ninh gorngv waac orn mienh hnyouv naaic, mienh oix gorngv nyungc fin-saeng. Mv gunv ninh mv nangc haih njaaux mv baac ninh mbuo oix gorngv ninh, weic zuqc ninh maaih hnyouv daaix mienh aqv. Nyungc kuinx mienh ni. Kuinx mienh naaiv douz. Kuinx mienh douz nyungc orn hnyouv mienh ni. Orn hnyouv naaiv wuom aqv. Wuom caux ndau orqc. Longx nyei bun mbuo maaih deix nyungc nor, douz se bun ninh gorngv waac zaqc kuinx mienh zoux zuiz nyei jauv. Hnangv Yesu gorngv nor, mbuox dauh sieqv dorn duqv wuov hienx nqox orqc. Ninh gorngv, mangc gaax meih win-wangv nor duqv yie naaiv nyei fai nor, nanv la'bieiv deix mienh duqv mingh nzengc aqv. Ninh gorngv meih win-wangv, ninh gorngv maaih nyungc maaih meih mingh aqv, baengh orn nyei mingh mv baac mv dungx zoux, oix zuqc guangc meih nyei zuiz. Yie naaiv mingh doqc mv duqv zoux oc. Benx douz ninh gorngv zaqc nyei orqc. Hnangv naaic, longx nyei orqc. Ninh nor zeiz nyei kuinx mienh fai orn hnyouv mienh nor benx kuinx mienh nor zuqc maaih douz, mv maaih douz naaic mbuo mv haih kuinx mienh. Gorngv waac zeiz nyei mv baac maaih daaih zuiz-mienh aengx orn hnyouv ninh zoux zuiz. Hnangv naaic orqc. Faix fim Zuqc hnangv naaic nor zuqc hiuv duqv Ging-Sou longx aqv. Ging-Zien orqc. Ging-Sou longx. Maaih gorn-ndoqv wuonv ninh mbuo zuqc baengx cuotv mv duqv gorngv zaqc mv baac dorh Ging-Sou daaih gorngv aqv. Dorh Ging-Sou daaih nzamc gorngv cuotv bun ninh mbuo nyei aqv. Hnangv naaic zeiz nyei lorqc, mbuo daaih maaih dorngc nyei, mbuo daaih baamh mienh mv baac Ging-Sou hnangv naaiv gorngv ni nor nyungc aqv. Ok, hnangv naaic orqc. Zoux bieiv nyei mienh ni buatc maaih haaix nyungc, zuqc maaih haaix nyungc fiem-fingx. Douz caux ndau. Liuz ni maaih haaix nyungc? Ndau ninh wuov ninh hiuv ninh wuonv, ninh maaih hniev-soux ninh nyei waac ninh njaaux mienh ninh haih ninh maaih cong-mengh. Douz weic zuqc ninh gorngv waac zaqc. Ninh buatc hnangv haaix ninh zuqc gorngv. Zoux bieiv nyei mienh naaic mbuo zuqc gorngv waac zaqc. Mbuo mv gorngv waac zaqc naaic mbuo mv haih zoux bieiv oc mienh muoz-doic. Yie tov zuqc yie zoux gorngv zaqc nyei, zoux jiu-baang fai zoux hnyungv zoux bieiv maaih buonc zoux bieiv nyei mienh mv gorngv waac zaqc nor, yie yungh yie yaauh nyei, samv-samv soqv-soqv nyei, lungh lungh la'hluotv nyei, orqv orqv aeqv, nor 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 dangh nor mienh mv oix gan mbuo. Hnangv naaic, blatc zaqc cung nor mienh yaac maaih deix mv mbuoqc mbuo, ninh mbuo mv mbuoqc mbuo njaaux, ninh mbuo mv mbuoqc mbuo gunv ninh mbuo. Naaiv se gauh zoqc deix mv baac dongh wuov aengx gauh dongh wuov mbuo mangc nor aengx gauh zoqc deix dongh wuov mienh za'gengh mv maaih zingh nyeic zoux bieiv mv baac dorh mingh zoux bieiv nor mienh gengh mangc mv jiex mbuo. Oix zuqc maaih douz, oix zuqc maaih ndau zoux bieiv mienh naaiv. Mv zeiz kungx wuom hnangv. Zoux njaaux nyei mienh zoux bieiv yaac yietc sic zoux naaiv, yietc sic zoux wuov, yietc sic tiux daaih naaiv, mienh zuqc mv nzaic mbuo. Hnangv naaic oc. Ninh nor, zoux bieiv mienh se zuqc maaih ndau nyei fiem-fingx caux wuom nyei fiem-fingx. Aengx zoux Tin-Hungh nyei douc waac mienh ni, mbuo zuqc maaih hnyouv fiem-fingx. Maaih douz ndaangc lorqc, mangc daaih naaiv. Maaih douz. Maaih douz, maiv taux gorngv. Maiv taux gorngv lov. Aamen. Aengx maaih deix dien ndau orqc. Ninh nor gorngv waac zaqc fai gorngv maaih waac, maaih waac naaic maaih hniev-soux. Nyungc mbuo gorngv cong-mengh nyei waac nyei mienh ni, mbuo maaih hnyouv fiem-fingx. Zuqc maaih deix, zuqc maaih deix ndau, maaih deix wuom, zorc maaih haac dauh naaiv. Maaih deix dien douz orqc. Hnangv jangx wuov mbuo gorngv taux cong-mengh nyei waac, mbuo gorngv taux mbuo jangx zuqc Saa^lo^morn gorngv, zorqv nzuqc daaih yie piqv zoux yietc maengx, piqv zoux i maengx. Yietc dauh mienh, yietc dauh gu'nguaaz piqv zoux i maengx, yietc dauh longc maengx, duqv nzaeng haic, yie mv maaih noic nor orqc. Duqv mangc mbuo nzaeng haic. Mbuo mangc zoux haengh douh nyei mienh ni, maaih hnyouv fiem-fingx, mangc gaax haengh douh nyei nor, cuotv guoqv zoux gong fai zunh kuv fienx nyei mienh nor, zuqc maaih hnyouv. Zuqc maaih ndau caux nziaaux, ndau caux nziaaux, wuom, aengx caux deix douz orqc. Daaih mienh gorngv, o, naaiv mbuo sienx haaix nyungc daaih duqv faaux tin-dorngh nyei, daaih zoux longx hnangv nor ni. Mbuo maaih douz mienh gorngv, o, Ziouv ganh gorngv yie ganh zoux jauv mingh taux tin-dorngh, maiv dauh kungx yie ganh hnangv. Yie ganh zoux zien leiz caux jauv mingh taux tin-dorngh hnangv. Mbuo zuqc zoux douz gorngv duqv zien nyei, jangx duqv Ging-Sou aqv. Mv zeiz nor dongh nyungc mienh naaiv aengx kuinx mbuo nyei nyuoqc. Mbuo mingh kuinx mienh sienx Ziouv naaic, dongh deix mienh mbuo mingh kuinx naaic duqv deix gaang kuinx mbuo naaic duqv maiv waac dau nyei ni. Mingh taux mbuo gorngv yietc joux aqv, zueiz jienv jiex deix muangx ninh gorngv nzengc. Gorngv nyei. Faix fim oc. Zuqc haeng doh nyei mienh naaic jangx jienv oc, zuqc maaih biei nyungc, maaih douz, maaih ndau, maaih wuom, maaih nziaaux, fih hnangv nyei oc, bun duqv nzoih oc. Oix zuqc hoqc Ging-Sou camv nyei. Ziex sic mienh ni, benx borng-buoz tengx bieiv mienh borng-buoz, mbuo zuqc maaih haaix nyungc fiem-fingx? Maaih wuom, maaih wuom, maaih ndau, aengx caux hnyouv daaih muangx hnamv taux. Daaih zuqc aengx zorpc yietc nyungc zorpc deix nyei lorqc, douz la'haaix nziaaux la'haaix zuqc maaih, douz aengx nziaaux oc. Buatc sic naaic gaanv naaic mv dungx wuov hnangv jangx gorngv zoux suoh-suoh nyei oc. Sueih yietv sueih nyeic nyei ziex sic mienh naaic mv baac zuqc jienv sin nyei oc, longx nyei oc, maaih deix nziaaux douz maaih biei nyungc. Daux gaux nyei mienh ni, mbuo maaih zingh nyeic daux gaux fai daux gaux weic zorc baengc, daux gaux weic tengx mienh, daux gaux weic maaih noic daux gaux ni, mbuo zuqc maaih haaix nyungc? Ndau loh. Yie buatc nyei mienh naaiv benx ndau daaih ndaangc. Benx ndau. Caux wuom oc, caux wuom. Nziaaux caux douz naaiv lueic deix oc. Nziaaux naaiv daux gaux ih hnoi ninh maiv noic nyei dingh aqv. Nziaaux naaiv meih ih hnoi meih mbuox liuz caux meih daux gaux ninh duqv la'kuqv nyei, deix hnoi duqv jangx aqv. Ninh siepv haic. Baac nyei, maaih deix meih gorngv zanc ninh duqv yiem hnyouv daux gaux liuz ninh duqv ziangx nyei, duqv njang hnoi yaac la'kuqv nyei, hnangv hnoi yaac la'kuqv nyei, zoqc hnoi yaac la'kuqv nyei, zeih hnoi yaac duqv daux gaux aqv. Gorngv duqv ndongc naaic go lorqc, aav dangh hnangv duqv jangx loh. Nyungc mienh njapc mingh njapc daaih, njapc mingh njapc daaih yietc diuh zoux nor. Gorngv taux naaic naaiv yie ganh naaiv yie hnamv daaih yie hnangv naaic nyei nor, gorngv mienh muoz-doic heuc yie daux gaux oc nor, yie zuqc gaanv nyei ndoqv jienv daux gaux. Maaih deix nyei janx dorn gorngv meih ndoqv jienv, yie mangc haaix nyungc naaiv gorngv daux gaux nor maah. Mv zeiz naaiv dangh mbuo daaih mingh yaac nyei. Zeiz nyei oc. Naaiv benx deix nziaaux hnangv, benx deix nziaaux. Yiem dorngx famv oc, yiem naaiv, zeiz nyei. Buatc gong nyei mienh nor nzengc, buatc gong tiux mingh zoux gong nor nzengc maaih nziaaux hnangv naaic oc. Aengx nqa'haav mv zeiz nqa'haav laai mv baac benx nqa'haav yietc nyungc fai dongh wuov mv zeiz gorngv longc jienv baac longc jienv nyei naaiv zoux mbuoqc horngh nyei sic naaiv. Ninh maaih deix haaix nyungc fiem-fingx zoux mbuoqc horngh sic yiem daux gaux nyei jauv zoux bun cuotv mbuoqc horngh nyei sic naaiv mbuo zuqc maaih haaix nyungc nyei fiem-fingx? Douz daaih ndaangc, douz caux hnangv E^li^yaa nor, douz caux ndau, douz caux ndau. Longx nyei oc. Dorh liuz maaih nyungc fai buatc daaih fih hnangv nyei. Buatc fih hnangv, fih hnangv nyei oc. Daaih hnangv E^li^yaa nor, ninh daux gaux ninh gengh gorngv, ninh gengh cuotv. E^li^yaa naaic ninh yie buatc Aa^hapc Hungh ninh gengh nuqv jienv ziangv jienv Aa^hapc Hungh gorngv, meih weic laaix meih zaangc deix mienv deix hieh zienh naaiv, mangc jienv mv bun lungh duih mbiungc cuotv liuz nyei nza'baengx aengx nqoi. Naaiv, ninh za'gengh aengx mbaanh mbuoqc horngh nyei sic gengh mv duih mbiungc 3 hnyangx lengh ni. Cuotv liuz ninh aengx nqoi daaih, aengx tov Ziouv daux gaux liuz daaih, yiem hnangv ninh gorngv ninh duqv zuov nyei ni, zuov yiem go nyei buatc mouc faix nyei, lomh mietc hnangv gorngv yietc dauh mienh nyei wuov, yietc norm ba'zaangv hnangv gunv daaih gunv hlo, gunv daaih gunv hlo zoux gau gengh mbiungc ni. Hnangv naaic mbuoqc horngh nyei sic naaiv nzengc. Mienh naaiv ninh zoux nyungc mienh nor, ninh maaih nyei fiem-fingx naaiv, mbuo buatc maaih wuov, maaih ndau yaac zeiz, maaih douz yaac zeiz. Hnangv naaic oc. Maaih nyungc aengx jaa nyei fai zoux mbuoqc horngh nyei sic naaiv mbuo buatc. Maaih oc. Mbuo yietc zungv ninh hnoi mbuo hoqc nyei jauv, mienh muoz-doic aac, naaiv bun mbuo se gorngv mbuo mangc liuz mbuo mv bieqc hnyouv, mbuo mangc naaiv daauh nzunc ih hnoi mbuo gorngv nor mbuo mv bieqc hnyouv. Mbuo mangc liuz diex hnoi, da'nyeic hnoi, da'faam hnoi aengx daaih bungx daaih mangc gaax mbuo gorngv hnyouv. Yie mbuo njaaux nyei jauv naaiv ih hnoi naaiv bun mbuo laanh bieqc hnyouv zipv laanh nyei zingh nyeic. Ninh jiex daaih dongh yie njaaux wuov laanh bieqc hnyouv zipv laanh nyei fiem-fingx fih hnangv. Ninh mbuo nyei zingh nyeic caux mbuo nyei fiem-fingx naaiv ninh daaih zorpc jienv nyei. Hnangv naaic yie mbuo se gorngv ndau douz lorqc, yie mbuo daaih zorpc jienv. Mbuo muangx mbuo mbuo cuo cuo nyei mv bieqc hnyouv nor, mv dungx gaengh gorngv mun haic. Mv baac muangx liuz aengx cuotv mingh aengx koi daaih aengx mangc. Ih hnoi yie njaaux nyei naaiv benx da'nyeic kang. Da'yietv kang dongh yie njaaux jiex daaih ih norm leiz-baaix wuov, yie naaiv bieqc da'nyeic kang. Liuz yie njaaux dorng liuz taux mbuo mienh nyei fiem-fingx, njaaux jienv bun mbuo hnangv nor, haih hiuv duqv laanh, haih zuotc laanh, haih zipv laanh yiem Giduc nyei sin gu'nyuoz, benx Giduc nyei naamh nyouz. Liuz zipv duqv laanh liuz aengx juangc jienv fu-sux, caux laanh juangc jienv fu-sux, yiem mbuo jiu-baang yaac zeiz, yiem ga'nyiec yaac zeiz, yiem haaix yaac zeiz oc. Hnangv naaic, duqv mienh muoz-doic nor longx oc, maaih hnyouv aengx fiev jienv njiec bun mbuo, taan deix bun mbuo. Yie naaiv mingh hnangv naaic dorh liuz, yie naaiv mingh mbuo bieqc mingh njaaux deix haaix nyungc fai dieh nzunc aqv. Ndaangc diqv dien mbuo mingh naaiv yie aengx jangx taux gorngv taux zingh nyeic nyei jauv, Ziouv Tin-Hungh bun zingh nyeic naaic, buatc mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang naaic mv nangc njaaux taux gorngv taux zingh nyeic nyei jauv, oc, fai gorngv taux Singx Lingh nyei jauv, Singx Lingh bun nyei zingh nyeic naaic mv nangc njaaux liuz, zanc naaic buatc jiu-baang mienh gauh camv naaic maaih i buo dauh fu-sux Ziouv hnangv. Wuov deix naaic daaih taux ziangh hoc daaih, hnangv nor zueiz jienv wuov leiz-baaix dorngh maaih deix yaac corc daaih hnangv, maaih zingh nyeic bueix njormh. Taux mienh zunh doz naaiv yaac njormh nyei, njormh da'hatv nyei fai nor. Zeiz nyei, aamen, aamen. Yie hnamv daaih naaiv mbuo Iu-Mienh jiu-baang mbuo horpc zuqc njaaux caux zingh nyeic liuz horpc zuqc njaaux gorngv oix zuqc dorh mbuo nyei zingh nyeic hnangv nor dorh daaih fu-sux Ziouv. Mbuo nyei jiu-baang cingx daaih haih hiaangx jienv mingh. Naaiv weic zuqc ziex bung nyei jiu-baang naaic gorngv yiem Taiv deic jiu-baang naaiv buatc mingh naaic lauh nyei, mv baac hnangv nor mingh jienv nyei oc, caux nor mingh jienv nyei fai? Hnangv nor, mv baac buatc jaax-zei mienh muoz-doic gorngv zaqc nyei mbuo 20 hnyangx hnangv gorngv jangx mbuo faaux, ih zanc mbuo ndortv njiec camv nyei ziex norm jiu-baang gorngv haiz hnyouv namx haic lorh, hnyouv namx haaix nor naaic mbuo wuov jiu-baang maaih daux gaux nyei jauv nyei fai, maaih dorh mbuo nyei zingh nyeic daaih longc yiem wuov jiu-baang naaic gengh nyei buatc maaih. Nor se gorngv mbuo ih hnoi orqc longx haic nyei naaiv laengz zingh cing gorngv taux naaiv zingh nyeic nyei jauv liuz bun mbuo jiez gorn hnamv taux orqc, dorh lengc jeiv nyei fin-saeng wuov deix wuov orqc, dorh zingh nyeic nyei jauv dorh daaih njaaux. Naaiv liuz yaac bun mbuo zuqc bieqc hnyouv gorngv se zingh nyeic naaic, Ziouv Tin-Hungh bun daaih naaic mv zeiz gorngv yie oix ginv, yie oix ginv duqv norm zingh nyeic. Oix zuqc zingh nyeic naaic se Ziouv Tin-Hungh, Ziouv nyei Singx Lingh ganh ginv daaih naaic. Yie buatc yiem naaiv Da'yietv Ko^lin^to Sou 12 zaang 11 gorngv se, naaiv deix yietc zungv yiem wuov dauh duqv dauh Singx Lingh daaih, Singx Lingh yaac ei ninh ganh nyei za'eix dingc haaix dauh duqv haaix nyungc zingh nyeic. Naaiv mbuo longc jienv haic nyei. Nor hnangv naaiv se gorngv mbuo haaix dauh duqv haaix nyungc zingh nyeic nor, bun mbuo ziepc zuoqv nyei hnyouv fu-sux Ziouv. Liuz mbuo yaac mv dungx mangc faix gorngv wuov dauh mv hnangv mbuo fai hnangv naaic, mbuo mv dungx, mbuo zuqc gauh longc jienv se mbuo zuqc ziepc zuoqv nyei hiuv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic, mbuo yaac zuqc bieqc hnyouv gorngv zingh nyeic Ziouv bun daaih mv zeiz weic mbuo ganh, weic ganh dauh, tengx ganh dauh. Se gorngv haaix dauh mbuo yiem jiu-baang oc, mbuo dauh dauh dorh meih zingh nyeic daaih, muangx dorh meih zingh nyeic daaih, mv zeiz weic muangx mv baac weic liuz zanc naaiv, cingx dorngx dorh nyei zingh nyeic daaih fu-sux oc, mv zeiz weic cingx dorngx weic muangx caux liuz. Naaiv hnangv naaic nyei mbuo nyei zingh nyeic yie dorh daaih weic cing. Hnangv naaic mbuo dorh daaih laanh ceix laanh naaiv, Ziouv nyei jiu-baang hlo jienv mingh naaiv hnangv nor. Laengz zingh da'liuz oc. Gorngv taux zingh nyeic naaic mbuo duqv daaih mv zeiz weic mbuo ganh. Liuz nor mbuo beiv taux zorqv nyungc zeiv daaih beiv se hnangv biouv. Se gorngv biouv, gamh zeiv biouv naaic ninh cuotv biouv daaih mv zeiz weic bun ndiangx nyanc. Ninh cuotv biouv daaih weic bun hien nyei mienh nyanc. Normh yaac tengx mienh torngv laangh. Ninh nyei ziex nyungc naaic ninh cuotv daaih se weic bun mienh aqv, mv zeiz weic ninh ganh. Zingh nyeic naaic Ziouv bun mbuo daaih weic tengx mienh, mv zeiz gorngv kungx dorh daaih wuov saeng-ndiangx mienh. Dorh daaih liuz, o, yie haih nyungc, yie haih nyungc liuz qaqv dorh mingh mbuox mienh, mbuo mangc yie oc, yie gamh zeiv biouv, yie hlo haic, yie yangh haic, yie kuv, yie nzueic, mbuo mv dungx gorngv. Ndongc haaix kuv ndongc haaix nzueic mienh seix mueiz mienh hiuv mi'aqv. Liuz maaih yietc nyungc se hnangv jangx da'liuz gorngv nor, jiu-baang nyei bieiv mbuo oix zuqc samx njaaux liuz samx mangc gaax, yie maaih haaix nyungc zingh nyeic, mbuo nyei jiu-baang mienh maaih haaix nyungc zingh nyeic liuz mbuo oix zuqc ndouv ninh mbuo, longc ninh mbuo nyei zingh nyeic, njaaux ninh mbuo, hoqc ninh mbuo, weic zuqc haaix jangx oix zuqc zanc-zanc mingh dengv jienv liuz cui jienv, cui jienv ninh mbuo. O, meih haih baaux nzung nyei niaa, ba'hnoi yie haih meih baaux nzung bun muangx nyei liuz, diex hnoi wuov meih caux jienv baaux nzung guanh caux ninh mbuo dorh nzung lo haaix, mbuo manc-manc ndouv jienv mingh, ndouv jienv mingh naaic nor. Da'faanh maaih zingh nyeic nyei mienh naaic, bun ninh seix zoux yietc nyungc liuz nor, mbuo yietv buatc gorngv ninh maaih zingh nyeic, ninh ganh haih zoux duqv mingh aqv. Liuz aav dangh se gorngv buatc mv zeiz nor, ninh aengx maaih ganh nyungc dongh haih zoux dorh jiu-baang mienh zuqc samx mangc. Weic zuqc hiuv duqv gorngv mbuo nyei jiu-baang mienh mv dauh maaih haaix nyungc banh zeic, mv dauh maaih haaix nyungc banh zeic oc. Liuz mbuo paaiv gong, lorz gong bun ninh zoux. Liuz nor jiu-baang mienh mv zeiz gorngv, yie haiz dauh haaix dauh ninh hnangv zanc gorngv, o, mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang mienh dauh dauh zungv oix benx fanh mbouh. La'baaix hnoi mingh taux don jienv wuov ei, don jienv wuov dangx, zueiz jienv wuov mv gunv nyungc aqv. Mienh zunh doz nor njaanh aqv. Hitv deix mienh aamen daux gaux baac mbuo nzuonx daaih. Diex hnoi la'baaix ninh mingh zueiz jienv wuov, ninh mv hiuv duqv gorngv ninh maaih gong zoux aqv. Gengh zien dauh dauh mienh zungv maaih gong nyei weic ceix Ziouv nyei sin, weic ceix mbuo nyei Singx Lingh, fai ceix mienh nyei Singx Lingh hlo jienv mingh oc naaiv. Mv maaih haaix dauh gorngv mv maaih zingh nyeic aqv. Dauh dauh maaih nzengc. Aamen. Mbuox mbuo tengx jienv oc. Yie oix mbuo i dauh dorc gorngv nyei bun yie jangx zuqc laengz zingh da'liuz weic zuqc yie gorngv yie hnamv taux mv baac meih nzutv zutv longx nyei caux jienv douc muangx. Douc muangx caux da'liuz gorngv nyei bun yie aengx jangx taux. Yie gorngv waac zaqc nyei, yie mbuox mienh muoz-doic mbuo Iu-Mienh naaiv mbuo nzengc-nzengc maaih wuov, mbuo mv gorngv cuotv mbuo yaac mv nyiemc, mv baac mbuo maaih wuov mueic jieqv nyei jauv. Liuz nor, mbuo buatc mienh maaih zingh nyeic mv baac mbuo mv gaamv mbuox mienh. Hnangv mbuo zien-zien mbuo buatc haaix dauh maaih zingh nyeic nor, mbuo zuqc orn ninh daaih jiez sin zoux gong aqv. Mv dungx zorqv ninh daaih mborqv ndortv, mborqv ndortv, mborqv ndortv, mv dungx zoux. Weic zuqc ninh mv zeiz ceix meih nyei mengh, ninh yaac mv zeiz ceix meih nyei mengh. Se gorngv ninh gengh zien nitv Ziouv, ninh gengh zien gan Ziouv, maaih zingh nyeic ziex dauh mienh nor, mbuo zuqc bun Singx Lingh gunv mbuo. Mv gunv mbuo maaih zingh nyeic zoux hnyouv baac mbuo zuqc bun Singx Lingh dorh jauv. Hnangv naaic mbuo buatc mienh maaih zingh nyeic zoux hnyouv nor, gunv orn ninh zoux aqv. Hnangv janx dorc mangc gorngv nor, gorngv baaux nzung baac ninh maaih zingh nyeic baaux nzung fai hiuv nzung fai gauh haih nzung fai hoqc duqv siepv nor, mbuox ninh maaih buonc tengx dorh wuov, dorh wuov buoqc zaangc nyei ziangh hoc. Aengx maaih deix fu-sux maaih haih ginv, maaih haih buatc ninh mv dauh naaiv doqc Ging-Sou gauh haih deix nor, mv dungx mangc baaix ninh. Meih mingh haaix zoux gong, meih cuotv guoqv fai meih cuotv ga'nyiec nor, meih dorh ninh daaih faaux daaih tengx meih borngz buoz zunh doz fai doqc kuv fienx yiem leiz-baaix hnoi. Meih zeiz gorngv maaih dauh baav jiu-baang haaix dauh maiv doic, maaih dauh baav jiu-baang ziouv haaix dauh maiv doic mingh mangc jienv oix juonh jienv nyei zunh doz hnangv, mv bun haaix dauh wuov. Mbuo zuqc bun nqoi aqv. Hnangv naaic oc, bun nqoi. Mbuo zuqc laanh ceix laanh, mv zeiz laanh mborqv laanh njiec hnangv naaic oc. Mbuo Iu-Mienh mbuo zuqc tiuv mbuo fiem-fingx oc. Tiuv mbuo fiem-fingx, tiuv mbuo zoux nyei jauv daaih bun mbuo ceix mienh, mv zeiz bun mbuo daanh mienh, mv zeiz bun mbuo oix zoux bun mienh wuov kungx mborqv ndortv njiec hnangv. Mbuo zuqc Ziouv bun mbuo dauh caux dauh mv fih hnangv. Hnangv naaic oc. Longx nyei. Laengz zingh cing camv haic ih hnoi naaiv orqc liuz. Da'nyeic nzunc nor mbuo aengx nzuonx daaih gorngv taux mbuo m'sieqv dorn nyei maengc orqc nor. Laengz jeiv nyei mbuo oix gorngv taux wuov dauh dauh m'sieqv dorn orqc, dauh dauh m'sieqv dorn se benx haaix dauh, yiem haaix daaih hnangv naaiv orqc nor. Weic haaix diuc ih zanc mbuo benx sieqv dorn yiem naaiv, maaih sieqv dorn yiem naaiv naaic. O, laengz zingh haic oc nor. Hnangv naaiv orqc nor, mv baac janx dorn yaac muangx duqv nyei orqc, mbuo muangx nor mbuo zuqc dorh bieqc hnyouv deix mbuo auv. Nor laengz zingh camv haic, ih hnoi laengz zingh camv haic nyei mbuo yietc zungv mienh muoz-doic. Maiv gunv mbuo zoux gong kouv nyei nzuonx daaih yaac lomh nzoih nyei yiem jienv naaiv caux jienv jiu tong doic nor, yie mbuo gengh yaac laengz zingh mbuo camv haic. Yie gorngv jienv mbuo naaiv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Baengh orn nyei oc, deix nzunc mbuo maanc buangh oc. Tin-Hungh mbuox mbuo laanh zuqc hnamv laanh, laanh zuqc ceix laanh yaac korv-lienh laanh, laanh fu-sux laanh yaac zoux hnyouv zingh, laanh zuqc taaih laanh buangh laanh nyei zuiz. Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou gorngv hnangv, zuqc zoux hnyouv ndaauv, zuqc zoux hnyouv longx, maiv dungx weic jiex zoux mauv ceng-hlo. Oix zuqc jiex leiz maiv jiex jiex siec. Hnamv mienh oix zuqc a'hneiv zien leiz, hnamv maaih a'hneiv zoux waaic nyei sic. Hnamv biux mengh yiem gorngv caux zoux nyei, maaih Ziouv nyei hnamv yietc liuz maaih yiem. Duqv nzengc lungh ndiev ndortv daaih hmuangx doic, gengh maiv lamh longc yaac maiv zic zingh. Ei Ziouv ceix jaax yaac ceix hmuangx doic, bun Singx Lingh dorh ei Ziouv Yesu. Hnamv mienh oix zuqc a'hneiv zien leiz, hnamv maaih a'hneiv zoux waaic nyei sic. Hnamv biux mengh yiem gorngv caux zoux nyei, maaih Ziouv nyei hnamv yietc liuz maaih yiem. Bun Ziouv nyei waac haih liepc wuonh jaax, nqox zuqc hnamv auv, auv zuqc taaih nqox, zoux sic bun cing jaax nyei jaax-zinh, ziepc zuoqv bun Ziouv, ziepc zuoqv bun dorn.